Bale guai, i kikhopna, i thunget kikhopna kipan sawn ni na, Lai Siangtho mun khat sim masa ni ngei. Peter zu masa a lian 5 a neu 7na maw. Peter zu masa a lian 5 a neu 7na. Pasian in note hong kem ahih ciangin na lunghihmawhna khempeuh uh ama tungah na koih un. I simkhiat kammal tungtawn in ah Topa in ah khat ciat a ding Topa hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Hih ciang dong mah hong tunpih leh, ei teng khempeuh langmong laka Zoom tungtawn ah kimu thei hih manin maw, Topa tungah a thakin ah lungdamna pulak hang. In, amen. Pan pen tu laitakin ah landan a om hi ni, ni kai panpih nu maw. In, tatsat loh thungetna leitung bup, leitung bup Zomi tatsat loh thungetna i neih pen tuni pen ni 766 a cinna hi. Ahi na, thungetna hong kihelte lawmte pawlkhat in ah i thungetna sungah zong dam lo ta ding thungen ngen hi takteh, tu tungin khatvei dam lo ta dingin ah thungetna ngiat hi in ah, Siama Zam Nu cial leng hoih ding hi vaw ci ngaihsutna hong piak tak uh ciangin ah, kei ka thukuppih le ka vaihawmpih Sia Go Van le Sia Zam Bawi zasak in amaute gel in zong thukimpih in hoih peuh man ci ci. Tua khit tak ciangin ah Siama Nu, Siama Zam Nu ka hopih uh leh aman zong lungdam takin hong letkhan pah ahih manin ah Siama Nu tu zong nakpi takin ah lungdamna thu ka khang hi. Tua ciangin ah hih i thungetna tawh kisai in Zoom zong a kinei zo lo hi napi in, Zoom a kinei tuni pen kha khat a khatvei ta kinei hi in, tuni pen a 12 veina, kum khat a cin sitset ni suak in ah maw, Sia Go Van ama ma phal takin ah hong zangsak den, aman hong operate sakna khempeuh Sia Go Van in deihsakna le kipiakkhiatna tawh mang panpih bek tham lo in ah, i live a hih theih nading ahi zong maw, na khempeuh aman a hun hong pia ngiat, a van teng hong zatpih ngiat, amah mah in ah hong kihel den, hong thang pia den ahih manin ah Sia Go Van tungah zong lungdam mahmah hang cih tua teng a masa in hong pulak nuam ing ei. In, i hun pat nadingin ah hun apna thungetna, Siama Ngaih Lian in hong neihsak o leh, Siama Ngaih Lian in hun apna thungetna hong neihsak o. Hong en ni. Topa Pasian, na tate tatsat lo a thu kong ngetnate uh Topa nong dawng a, tuni ciang dong mah Topa thu ngen thei lai dingin ah ka vekpi un Topa hun pha nong piak lai man lungdamin hehpihna kong phat uh hi. Amen. Topa Pasian, tatsat lo thungetna kihel teng leh tuni Topa Pasian, Siama Zam Nu makaihna tawh dam lote adingin ah a thakin Zoom pan thungetna kong ciangin, vantung Topa Pasian, note nih le thum na kikhop uh leh note laizangah ka om nong cih mah bangin kamciamte muangin tuni nangmah hong sam ung Topa. Na Kha Siangtho damnate hong sam ung. Sinkhamna, lungkhamna, damlohna tawh hong kuan khempeuh in zong damna ka ngah hun uh, ka damna ka ngah ni uh hi ta hen. Amen. Khat ciat. Kha damna, lungsim damna, taksa damna tawh nong kalsuanpih dia, ka hunte uh bangmah nong kaihna buaina om lo a nong zawhpih dih dei in. Topa Jesu min suang na hehpihna phatin ka hun ka vai uh le ka nuntakna khempeuh nangmah khut sungah thakin hong ki-ap ung ka Topa le ka Pasian. Amen. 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 Lungdam mahmah ei, Siama. Tua hileh tuni i hun paizia ding dan pen, Siama Nu, Siama Zam Nu in hong makaih to ding hi na, tun aman hun hong la to pah hen la, a kikal ah thunget ding ahi zong, bang ahi zong na khempeuh Siama Nu in ah hong makaih toto in ah, a hun tawp dong maw, Siama Nu in ah hong makaih ding. Hehpihna tawh i Siama Nu hun zat sung teng in ah i mic take off leng mate. Tua hileh a ku ngeingai hong om lo zaw deuh ding. Tua ci ni leh, tua leh tuni in ah hun hong makaih ding, hanthotna ahi zong thunget zia ding tawh kisai i zinpi nu ci ding hiam, i speaker nu Siama Zam Nu hun a pia hi ni in ah, Jesu min tawh Siama Nu muak hang ei leh Topa'n Siama Nu a tuam vilvel hong zatsak ta hen aw. Amen. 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 Tua leh tuni hun pha hong pia nu vaihawm teng le Pasian tungah lungdam ko hang ei. kum ni 100 dong hih tatsa lo thungetna hong paipih Topa tung zong lungdamna ko hang, Sia Kaipi a diakin ah, amah tawh, bangci ding ia, tua Sia Tha Mung i hong cinat ciangin ah, Covid hun sungin ah tua thungetnate kizopna khat nei kha in ah, tua panin ah, Sia Kaipi tawh zong i memat kha thei cincin i maw. Tua panin ah, kei la thunget lamsang mah ka vaihawmpi pen miten thu ngen le cia. A no dana bel gel thei lo in ah, ahi hanga lai khawng a, a tin no saw in cihte pawl tun a, Manglai pana Kawllai, Zolai, Zolai pana Kawllai, thum tawh ka hawmna hi ta in ah, Pasian hehpihna tawh, a na ngah khate thunget nopna lungsim na nei mahmah uh in ah, Sia Kaipi leadership pen bel ahih leh, tua tatsa lo thungetna banga bel a hun hun a lai, sanit ta cia cine ko Kawlkam hel leng a gelh, hong suaksak pahpah in ah ka ngap lo Kawl tak a nisima suaksak hi maw. Tate cina luna teng. Tua hi in kikal ah a kipat cil bang bel, ko bang bel. Bang ei a pawlkhat ten a tuamtuam theh nuam in ah, bang ei a group dangdan a, tua teng a ngaihsut khat uh, hong guang phei nuam, guang phei nuam, guang phei nuam in ah. Thu ngen in ah. Hong om loh nading ci mawk ni maw. Tua leh, tua kawm tawh zong gen siang mai in. Ka et ciangin ah tun tua bang ahi nia nuam lo in ah. Topic khat vive tawh kipai kikalsuan ahih ciangin ah ken tua pen thupi sa. Kei zong ka min a kihel kei napi in ah tua teng ah thunget nangawn zong hong kihel zo nawn lo ahi hang a, cina thunget pen nisim phial mah a, a nei den hi in ah, khual ka zin kei nak leh, khual ka zin ciang kitatsat pian in, ahi hang, Aizawl pan, Lamka pan, leitung bup a Zomi hong thei, hong thei teng, Mal ahi zongin ah, kuakua ahi zongin ah, tuamtuam in ah, thunget hong kisam in ah, ka ngapngap in ah, thu ngetsak in. Tua ciangin ah, tua Lai Siangtho lian ah i lut ma in ah, tua bang a thu ngetsak in ah. Tawpnate zong ci mai ni in ah, i thunget deihnak tam lua mahmah, cina kinak tam lua mahmah ahih ciangin ah, Pasian kiangah thu ngen in. Topa a ngapin zong ka ci mahmah, ka tha mahmah in zong zo lo hi mai in ah. Hih phone tawh zingsang tho baih mahmah hua sa zong kibang lo hunte a dinga ngaihsutsak in thu ngetsak cih cianga dawi bang hawlkhia leng pen nai 4 nai 5 a lak hun om a, nai 1 a a man hun om a, nai langa a man hun om a, a hun kibang peuhmah lo. Tua bang teng tawh khem gawp kaih cianga Topa aw bang cih leng manlang thei a, koi cih ding cihteh Topa na thupha khat hong pia in ah, a tuite uh thupha piaksak in hong ci ziau in ah, tua bangmah tampi sem nawn khol keng, tui thupha pia in, tua thupha ka piak teng amau na dawn in, tua tak ciangin ah a sung uah, Mangte pau le detox mate, detoxification, a hoih lo, gau khawng om le bum a om le cih khawng na pusuak khia in, pawlkhat na luan, pawlkhat na ikin, pawlkhat pen zong lolo in, pawlkhat in, na ihmu thei in na nuam na sa in khat amau i a paidan, bangci ding a, a omdan na kibang lo ci mai ni maw. Tua tawh Topa na a manlang thei thei in tui thupha hong piasak a, a tam luat ciang bangin a voice mail tawh, amau hong ngente kiangah voice mail bekbek tawh a tui uh thupha pia, a sathau khawng uh kinilh ding thupha pia in tua khah khia in amau tua teng a kisap simun na na hong hong, na na hong hong in ah na hi in tuate amau na dam in ah cih dan in za bang ka hih le bel Pasian hehpihna tu ciangciang bel mi 100 bang thu ngetsak leng, nih le thum bang in bel, nih le thum bang ciang ci mai ni. Ci mai le, ko ze ya khai nong bang bel a dam ci mai ni. Tua dan in ang ci zaw ning in a tua hi le siang zaw in cin. Tua hi na, tuate pawl nungzuih, pawlkhat nungzuih kik, a kisam zaw deuh teng, pawlkhat pen, damdam a, a damdan uh pen dam siang pah nai lo, nih vei thum vei ngetsak kul, pawlkhatte counseling pia, siavuan tawh sep kul uh cih dan tua hi na. Tuni pen a Lai Siangtho in zong pawlkhat i gen zong om in cin. A diakin ah counseling thungetna tawh kisai thungetsak bek, tui na tui thupha hong piaksak, na sathau thupha hong piaksak bek hi lo in mate. bang hia cidam nading tawh kisai keima tel zia Lai Siangtho le bang khat zia in overall in a mate hun i ngah le counseling dan in a tawm khat hong pia thei le cih khat maw, tua pen ka hun hong bantan mahmah ning in a, Maku ka lungsim sungah Maku hong suak kei in a, hih Maku Lai Siangtho, Lai Siangtho Mate, Maku, Luka, Johan i et ciangin a, a tamzaw pen cina damna pen koi ah Topa Jesu cina damna a kizom deuhdeuh in a om pen Maku Lai Siangtho cin kiciamteh hi. Tua in a cina luna ten a Topa Jesu lawn ding a ut ten a Maku Lai Siangtho na sim ding, na lungngai ding. Mate khawng, Luka khawng pen cina damna om lo hi lo in om sam in a, na lamdang zong om in Johan khawng ah hiang tua banga kizom a om lo in amah a gelh dan a tuam cin in maw. Tua hi in amah a nihna, khatna Johan, Maku a lian 1na, 21na panin en leng pen cina damna pen hih tengah a lai in sim kei ni, hun tomsak ding hi teh na na ciamteh un la. Topa Jesu in a, a tui kiphum khit cianga hih a paina mun hong suak in cin, a nungzuite tawh hong paina mun hi in a, biakinn synagogue pan hong kipanin taya zayat cih maw, biakpiakna mun ah, tua mun ah ama omna mun ah khanin dawi vei khat om in a hong ku in, tua pen aman pausak lo hi, be quiet ci in a hong pusuak khia in ci ziau in a, tua pen a sung panin a, a dawi pen hong pusuak khia in a, a mi pen sugawp linggawp in, tua ciangin mite in a bang ci hiam cih leh a neu 27na ah, ama i teaching te pen, ama i bang ci ding e, ama i thuhilh thakte pen authority maw, vangliatna, thuneihna, aana tawh kidim hi ci in a, tua om hi ci in a na gen hi. Thu a piak ciangin a khia hi cih thu hi in a, thupiakna tawh paikhiat, dawi hawlkhiatna thu na gen hi. In a, hih pa pen Gentile te taba a miuta mah tawh hi lo in a, Jew te hi cih kithei hi, synagogue a pai cih pen minam dang pai lo cihna hi. Tua hi in a Jehovah Pasian a theisa khat hi. In hiah amau i cidamna, Jesu in a cidamsaknate mite i et ciangin a, i mi nih bekbek, bang ai a Jew te ahi lo mi nih, Kanaan numeinu i tapa, tua le bang ai a hua Jairus maw, tua i ta, ka theih khial le lang gen kik un la, tua tegel Gentile te maw, tua lo siah Jew te hi in a, Pasian man a theisate hi in a, Topa Jesu hong pai ma in a amaute Pasian man khat thei in amau hih theih bangin a na bia uh hi. Tua le amaute bang hangin a, hihte pawl, hih tengah pen impure spirit, amah, who was possessed by an impure spirit ci in a, possess cih kammal kizang. Hih pen Lai Siangtho ah possess cih hong gen ciangin dawi in nei cihna hong suak in a, a taktak in a, a kitelkheh kik ciang Derek Prince te hi ta leh, a Lai Siangtho Greek tawh a nak theih mahmah ten hong telkheh kik ciang hih pen possess cihna hi lo. Mihingte, thu um mite pen dawi in nei thei lo. Pasian tate dawi in nei thei ngei lo hi ci. Amah pen demonized ci ding hi zaw hi ci maw. Demonized, dawi vei, dawi vei kici ding hi. Tua man ka hih bang dan nasepna hong kipat cil tungin, a lamdangin Topa in a nasep, keima, kei lah a dawi hawlkhia cih lah hi lo. Ka nasepnate ah a mite sung panin a hong ku zuazua thei in a, hong phe zuazua in tua teng ka theih, ka hih theih banga hawl in, tam tel lo ka hih cianga hawl hawl hi pong in a, gimpih mahmah ka hi ve. Ka cihnopna pen bang hiam thei lo. Tua ciangin a, tuma kum 10 lai thu khawng a gen hi ing. Miten siate pawlkhat, pawlkhat zong hi kei e, khat, mi khut me kawk a sim thei hi sam. Hong kiwei phan in tua ciang kei zong patau in lau in. Cia cia sia hum mahmah, lawmpa mahmah zong hi ta leh, ei zong i sangkahna ah i theology paizia khat pen in a, thu um mite sung a dawi om thei lo hi ci hi a, thu um mite pen dawi in nei thei lo. possess thei lo cih hi mawk. A bang tua hi le hi thu um lo la hi lo a, hihte piangthak ing ci leng la gen leu teci a pang thei sinsen vive. Ka pianthak ni tua ni hi, tua ni hi a ci nuam a, ka nak up lua hi a ci kei ding vive, tangtel sihtan a bang ding vive hi a. A bang ci mawk a, hihte sung a dawi om kei mawk a hia ci-in a, kei zong ka lungkham e. Tua ciang a ko siapa tawh zong, siapan zong kham mai e. Tua bangte hi dan ci, kei hi kei vo, amah le amah hong kidawk hi vo. Altar call khawng a hong kidawk hi in, tua ciang ka hun zat laitak khawng a hong kidawk hi in, ken ka cih nading zong thei tuan lo in, ka hih theih bangbang a ka sep tohtoh hi in a, bang cih mawk ding cih ka hi ve le. Tua teng tawh ka khitui bang luang liang, bang hiam cih leh doctrine tawh kisai in a telkhialhna tampi tak a om thei ding dan in a hong om ciangin, patauhna zong tampi tak hong lut in a, hih bang hi mawk hiam ci a kan kik in, kan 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 in Pasian hehpihna tawh Derek Prince tungtawn in a nakpi takin telna ngah le Lai Siangtho simsim in tua panin a ka telkhiatnate a bia tuni hong gen kei ning, bang hang hiam cih leh sau lua mahmah ding. Tua teng panin tu-in a hangsan takin a, a kisam bangin na kisem ci ni maw. Tua hong hi hi, hih pen possess hi lo zaw in a, demonized, dawi vei cihna hi ci. Mi thu um mite pen dawi kivei thei mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Jesu sisan in a i mawhna hong maisak in hong lei khin kei napi in a, ei pen i omna pen bang ei a, lei hoihna mun pan a khang khol lo cih pawl le a tuamtuam i lungsim i ngaihsutna sungah kuama mu khinkhian loh thu tam thei peuhmah, emotion bel sungah ci maw, ci mawk ni maw. Ina eima i khansa chet feeling maw, i ngaihsutna, i thuakna ah khatpeuh tungah i lungkim lohna, i mawh maisak lohna cih khawng pen a pualama kimu thei kilkel loin, a pualama pen tanakha kinuh thei, makeup kinuh thei in a, puan hoih kisilh thei in, a hiang i sunga a om, i bang ei a, i soul a kici sunga a om, lungsim ngaihsutna sunga a om pen kuaman mu thei lo ahi ve. Tua hin tua sung tengah pen ei pen hehna, thangpaihna, gitlohna, duhhopna, huaihamna, lungsim man lo, a hoih lo tampi tak om. A pualama i tatkhiat teng cincin ai kei ni, a sung bekbek ah. Tua pen Pasian nasem eite mahmah sungah zong kisit kei vanglak leng a tam lua ina. Kei zong tuate pawl ka tel cianga hihte pawl pen khaninten hong bel thei mahmah. Natna zong hong pia thei. A tuamtuam amau i bang ei a, open doors, open windows ti dan mate, window khat a lut theih nading khat uh hi cih pen ka muh tak ciangin nisim thu ngenin kisitin. Lai Siangtho i sim ciangin ah i kisit tel mahmah dinga, mi a ding i lak loh dinga, ei a ding mah la tangtangin ah, bang hiam mi tawh kilem lohna, kua tawh kilem lohna ka nei hiam, Kha Siangtho aw, hong makaih in kei, hong sit in mah ci tangtangin i nuntakna kisitsak lehang Kha Siangtho mah in ei pen hong sit, amah i man lohnate hong gen, hong gen ciangin ah, hi mah ei Topa ci-in ah i gen thei ding. Khat veivei ciang ei tel mawhna om in, i tel thei het loh mawhna om hi. I tel mahmahte pen bang hiam cih leh, ei mahmah in ah gentehna in i sumpi khawng man lo cih khawng pen, sumpi pia den khat in pen tel mahmah hi hang, kisuang giugiau hi hang. Tuate mi khatpeuh i va gensiat zong Kha Siangtho nei i te kisuang in ah, kisuang thei hi hang. A pawlkhat i kisuan theih khol lo a, man i sak gige pawlkhat pen i sungtawngah om lai hi. Tua in ah mawhna ci leng, mawhna in ah a tomin gen leng, a kisemkhia mawhna, commission sin, le a kisem lo a, sep ding a hoih thei napi a sep loh mawhna, omission sin, tua nam nih in ah khen leng. Omission ah kikia mahmah. Commission ah zong tampi kikia in cin. Omission i cih den a, sep ding a kilawm khat i theih gige i sep lo cih pen, innsung bek ah zong en pak leng pen, lamkal ah, inn kikal ah nin khat kei leh, innkuanpihte a awlmawh pen khat in tawmin pai in, a hiang pawlkhat ten na na sui phei in, tua bang dan mah na na om in ci. Tua pen a dan pen bang hiam cih leh, omission hi mawk ahi ve. Tua mah banga huh ding kilawm khat i theih gige, i huh loh, mate, i nelhsiah pawlkhat, pawlkhat a om gige khawng om thei na tam peuhmah. Tuate pen Kha Siangtho in hong lah kei leh kingah lo maw ka hi ve. Tua inah Pasian mai-ah thu i nget cianga, tuna tatsa loh thungetna kihel i hih ciang i thungetna pen effective mahmah, thiyauhsak mahmah nuam i hih leh ei mahmah i kisit masak ding kisam inah, ei kisit kei leh mi a ding i thunget pen, bangci dia, muibun thei lo ahi ve. Tua ciang ei kisit masa ding, ei a ding mah ngen ngen mai ding, an khawng tang ding, ei siangtho nading mah eima i lungsim tawngteng Kha Siangtho in hong khoihkhia a, Pasian kammal i dip theih nading mah inah a nget lamsang le antan lamsang, tua lamsang hih ding inah, tua ciang inah tua khempeuh i hih khit teh mi a ding ngen ding cih teh hun tampi, tua sungin ngen kei na ci hi loin tua pen hih ding. Pawlkhatte in a tamzaw in pen ei kisit peuhmah loin mi a ding nak nget lua mahmah in, bang ei a, khulianga ngen, tawlliang ginlianga ngen napi in ngah hiau lo thei hi ve. A hang pen ei sungah i emotion bel sungah pawlkhat i lakkhiat ding om hi cih tua pen i theih ding kisam hi. Tua pen kidemonize gige hi ve. Dawi kivei gige. Tua pen tun bel hong ci ngam ta ing, a tamzaw in kisang thei ta ina. Dawi vei i cih pen a bang ei a, hong kibum kei ina tua pana a kivei kei a, a kihaipau nana kei cih zong hi tuan het lo hi. Maw, ama khanin nasepna i cih ziau khat pen maw. Ahi ziau gentehna hi Marku sungah en pak le hang pen, mawhmaisakna tawh kisai pen, mawhmaisakna na nei un cih khat om ahi ve maw. Hihte sungah zong, na khawl dih, Marku cih napi in a dang khat len khat. Hiah, Mate sungah mun khatah hong lak pak nuam ina. Mate a lian 5 a neu 36, 33na panin ah, na kam un a pau uh ciangah kiciamna i neih loh ding. Kiciamna tisa sun chin maw, vows kici in cin. Pasian tawh kiciam, Jerusalem tawh kiciam, leitang tawh kiciam, khuapi tawh kiciam, kumpi tawh kiciam. Ina, i kam ina pen pau ziauziau in kiciamna tampi kinei ina. Tua sangin ah bangci hiam cih leh, mate 36na. Tua bangin kamciamna pia kei zaw un la, ci hi ve. 37na ah, hi na cih leh hi ci in la, hi kei na cih leh hi kei ci in. Yes or no. Anything beyond this comes from the evil one, ci mawk hi. Hi lo peuhmah, yes or no lo na cih a, na pehtawi, na valpau, mate, i valpau khaknate le a tuamtuam ah Pasian kam tawh kituak lo, kammal tawh kituak lo a, a kihhuai ciamnuihna le a tuamtuam i kam i zatte khempeuh pen Pasian kiang pana hong pai lo hi. Ci mawk hi ve. Dawimangpa kiang pan, migilopa kiang pan hong pai hi ci. Tua man hih migilopa kiang pana hong pai kammal i cih pen a gilopa tuama om tuan lo in, a kammal hong galsih tuan lo, a kammal pen i lungsim sungah aman hong guan in en pau in, tua takte i paukhiat a i zatkhiat ciang amah tawh hong lutkhawm pah ziau hi ve. Tua pen i tel ding kisam. Tua le Kha Siangtho neipipi bang hanga i sungah lut hiam? I sungah lut cih zong bang, i ngaihsutna sungah kidim hi pah le. Dawi i cih khawng zaw tam a ngaih, i ngaihsutna sungah hong om pian nak le i pumpi hong nawngkaisak nuam peuhmah. Tua pen a sauvei ciangin ah, thei ni na maw. Tua manin ah, hih mawhmaisakna tawh kisai khawng bang pen tam gen vang lak leng pen, i gen ding hong tam lua ding in ah, en pen i theih ding ah, tun zong eite sungah mawhmaisak lo, a maisak zo, teek le mo kimaisak zo lo zong om ding, sanggam unau kimaisak zo lo om ding, tate, pata, nuta kimaisak zo lo om ding, tuate pen i kisiansuah a, i kisik kik ding. Bangzah taka ken thu kong ngetsak phial a, ahi zongin ah, ei lam pan kisik kikna le mawh thum theihna a om kei leh a natna pen hong pai kik lel ding, hong vehveh lel ding in ah, hong kivialvial ding hi. Ina tua dan ahih tak ciangin ah koi tengah window amah hong lut theih nadingin ah om hiam cih pen kampau mukpau zatkhialhna tampi tak om thei. Kamciam piakna, kamciam man lohna, kampau bekbek tawh kisai in ci leng tampi i gen ding om ina, i kammal, i kampau i vangliat, a vangliat theih lohna. Den ina Nazareth khuami Jesu a ci. Dena pen ah authority nei hi ci, tua pen ei zong authority Pasian ina hong pia khin hi thu um mite. Ina i sungah vangliatna, i kam, i paute vanglian thei ding hong pia in, ahi a ei i kisit kik ding a kisam hi. Tua authority pen i zatkhiat theih a, authority aana neihna tawh i genkhiat theih ding. A aana bel hong kipia in aana pen nei lo i ve. Amah power tawh tagu tawh hong kithuah pah ding. Topa Jesu pen nei, bang hang hiam cih leh amah pen a pa thu mang, a nu thu mang, Joseph le Mary thu mang hong khangto. Tuate kum 30 a cin cianga tui hong kiphum, Kha Siangtho tawh baptize na hong ngah, tua munah Pasian i a tipilna hong ngah. Tua mun pana Pasian lungkimna ama tungah om hi cihna pen, hong om theihna pen ama nuntakna sung a neu a kipana a pianzia hong hi mawk ahi ve. Tua hin anointing, Pasian i sathau nilhna cihte i khol nop leh thumanna tawh kikhol hi. A mawkna kingah lo. I seppih siate hi zong, kuate hi tong zong thu kikhat le khat kimang a, Pasian zahtakna tawh om kul. I boss te thu ut ta kei leng man kul hi, ci dante pawl maw. Langpanna cih khawng pen, bang hiam, langpanna cih khawng pen dawi tawh kipawlna hi ci. Samuel masa a lian 15na sungah en ni maw. A lian 10, Samuel masa, Samuel masa i cih pen Samuel masa mah hi pah del kha in um ing mate Zo lai in ah. Samuel masa Saul uh tawh kisai in a lian 15 a neu 23na ah langpanna pen dawi tawh kipawlna. Kawlkam in ah pongkan chin di na so ne paung pho chin ke tu lagaung ci maw. Manglai in ah, for rebellion is like the sin of divination and arrogance like the evil of idolatry. Saul uh tawh kisai in ah kumpipa Saul uh pen, amah pen a kiatna pen Pasian thu a mang lo. Khat bek ahi lo. Mun nih mun thum a mang lo hi mawk ahi. A diakin a man lohna pen ci leng, a dawi biakna vaite hawlkhiatnate khawng pen a man na na pai kik cihte pawl khawng zong a khauh mahmah maw. Tua hi in ah en pen pongkanna i cih pen i ngaihsut ciangin ah a thuman lo khat hi ven. A man lo ve ciang i ma, a man lo bangin ah, a man lote pen tua dan hi kul lo dia cih pawl in ah ei leitung vai in kici thei hiam. Pongkan cih limlim pen a hoih ngiat lo. Naupangten thuman ding Pasian in a deih, thupha pe ning Pasian a ci hi in ah. I naupan lai-a kipan Pasian in ah thupha hong pe nuam in ah, kua tung pan hong kisinsak hiam cih leh nu le pate thupha thuman ding hong kisinsak. Sang i kahte siate thuman kul hi. Tuate a pualamna i septe i boss te thuman kul hi. Pasian thu tawh kituak mahmah teng pen thuman mahmah ding hi. Pasian thu tawh hong kituak kei vanglak ciang bel ahih leh, gentehna in Rom a lian 13 ah kumpite thu mang un ci in ah, ahi zong limtakin sim lehang tua sung pen kumpi Pasian thu tawh kituahna a genna na hi in ah, Paul in amau hun lai in ah tapidawte feiva a Lai Siangtho tawh kituak a amau na na piuhsu in tua lai zong a genna na hi. Cihte hih tengah i kumpite langpan pah vava ni in ah ci a thanthawtna hi peuhmah lo. Tua bang dan a kigen nuam hi lo zaw in, biakinn sung ahi zong, biakna sung ahi zongin lehdona cih ngiat lungsim pawlkhat in a pianpih in nei hi. A pu a pa khangzui in ah lehdona nei hi. Pawlkhat pen a kipan tawm hi in ah limtaka thu kihilh ding thupi mahmah hi. Bang hang a khanggui uh kisia hiam? Bang hangin ah mapai lo, daupai lo in a tuamtuam in ah haksatna tawh om uh hiam cih khawng en leng, en kik lehang pen langpanna a om, rebellions le arrogance a kici lungtang khauhna, langpanna lungsim pen Pasian in dawi tawh kipawl ci ahih manin, kei piangthak khin ing, Kei pen Jesu sangin ka vantung ka min kigelh na ci hang, i cih hang, ei pen dawi tawh kipawl, dawi ang kibelh gige, dawi in hong makaih gige hi cih pen Lai Siangtho in teltakin ah na gen hi. Tua tak ciangin ah sermon tampi tak ding pen tuni in ah khat in ah hong suahsuak ning in mate. Paunak a lian 26na, Paunak a lian 26na ah Zolai in ah hanciam dih ning ei. Hi. A neu 2na ah, thu om lopi a hong kisamsiatna pen bangmah a hong cih thei lo, khawlna mun mel a nei lo, a leng suk a leng to phialphiah tawh kibang lel hi. Pawlkhatten mi i hamsiatna, phuisamna le bumna lau hi. Pasian tate a dingin tua pen kihtak ding hi khol lo. Ahi zongin ah om lo hiam cih leng om hi. Bang hun ciangin ah kingah thei hiam cih leh, dena i cih danin phialphiah lengleng in a tuk nading kisam, a tuk nading mun a zon bangmah in ah, amah a tuk nading mun i tungah hong muh leh hong tu ding hi. Tua pen Lai Siangtho in ah open takin na gen hi. Like a fluttering sparrow or darting swallow, an undeserved curse does not come to rest. Undeserved curse ci ngiat e. A kituak lo, nang tawh kituak lo hamsiatna na tungah hong tung lo ding. Nang kiangah ama tawlngak theih nading na a om kei leh, cih thu hi. Tua leh tua a tom in ah tua teng hi ci va a van gen pak ni ci. Tun bang hangin pu le pate mawhna thumna neisak tangtang den ka hiam cih leh, hi ah i kisit, i thu i zon ciang Lai Siangtho lui pen amah thunget zia ding sample tampi a hoih thu tampi om ahi ve. Israel mite a tuahsiat tak ciangin, amau a cihmo ciangin bang ci den uh hiam, Nehemiah te hi ta leh, ya, Daniel te zong a dang tuamtuam thungen ten ah bang na gen uh hiam? Ka pu ka pa uh te i khang li panin maw, amau i khang, a pu a pa khang panin amaute i Pasian thu a man lohna, a thu man lohna uh, nang hong langpan khakna uh, milim a na biakna uh, dawi a na biakna uh cihte hong maisak in ci tangtang ahi. Tua pen bang a kithei hiam cih leh, pawlkhat pen amau a sih ma uh a na kisik in ah, kumpi khat le nih pen na kisik, a kisik tak ciangin bang na om hiam cih leh, Topa Pasian, tua ahih leh nangma khang in hong musak kei ning in ci mawk ahi ve. Nangma khang in hong musak kei ning in cin. Nuam na kisik kik manin ah nuam takin ah nang pen hong la ning cin. Nuam takin cisakin tua ama khangah tua haksatna musak lo, a tate tute khang, tua next generation a om, Israel gam a om mite a dingin ah thuak ngiat uh hi. Tua pen kha thu hi mawk in ah i tel ding ah. Aw, Lai Siangtho thak ah Galati a lian 3 a neu 13na ah, singlamteh tungah Mosi thukham hamsiatna khempeuh kilakhia khin zo hi ci-in ah i gen ciangin, kei zong nidangin ah kilakhia khin ahih leh bang tua teng hih kulkul, bang mawh thum kul zenzen hiam ci-in ah dotna nakpi takin na na nei. Ahi zongin ah kilakhia khin mah in tua pen i tel ding ah automatic hi lo maw. Automatic i cih pen i theih ding, Kawlte pau le a lo a liau mate. Amah le amah ei tungah hong tung ziau cih thu hi lo. Ina, tun Topa Jesu ina a sisan manpha tawh leitung mi khempeuh Adam hun a kipan hong pai lai ding hunte a leitung bei ma dong a ding a aman a sisan hong bua hi ve. Hi-in a sepsa khempeuh pen i tawntung nuntakna ngah theih nading lampi hong pia hi napi in, automatic hi mawk le i vek a ei teng vangam lut ding, piangthak hi ziau ding hiam? Hi lo ahih manin Pasian thu gen kul a, miten Jesu hong sang a kipattah kul a, kibawl bang khat kul, kihilh cian kul hi lai ahi ve. Tua khit ciangin ah i muh zahzah, i theih zahzah, i phawk zahzah kiphel toto hi hang. Gentehna in cina damna cih khawng bang Topa Pasian kiangah thu ngen leng dam thei hi hang cih pen Khristian veve pen a na um lo, a na sang ngiat lo pawl zong om veve hi hang. A na sang thei mahmah pawl zong om hi hang. Tu hun a ding hi nawn kei damna pen. Tua sawltak hun sung teng bek hi a ci a, a na sang zong om hi. Tua hi lai ahih tak cianga i san dan, i tel dan, i muh dan a hunhun hong kikhel to in, tua dana i san manman, i theih man, i theih bat ciang ei tunga i upna hong khang in, i zonna khat hong om in, tua panin ah kikhang to hi cih pen zong kithei hi. Pasian kammal pen simsim kei napi in ah a kiselcip lo tawh kibang e. Ei i kan, i sim, i simsim ciangin a thakthak in ah Topa in ah hong telkhiasak in, tua pen mi tel khat zong i tel sawnsawn to om, mi kiang pan i zak a i tel om, i sim tuam a Kha Siangtho hilh a i tel om in, Pasian kiang Kha Siangtho in hong hilh thei in, Kha Siangtho mah sam in ah thu ngen in ah hong hilh in, ka tel nai lohte, ka theih bat lohte, nangmah kha zia tawh kalsuanna ka phat, ka phak nai lohte hong nauhciahsak ken, hong bangci dia, hong backward sak ken Topa aw cih ding kisam hi. Kei zong tua danin thu na ngen ngei ing. Tuma kum 30 lai, kum 25 lai Kawlgam ah om lai. Tuna US ka tun uh Pasian hehpihna tawh 23 sung bang a lut hi ta sa. In tua sungin ah, tua hun lai, US, Kawlgam ah om lai Topa in ah ama hihna khat tawh nasia takin ah hong zatna ka thei hi. In zong lah an khawng zong kitangtang zo mai lel ci mai ni. A Lai Siangtho sim pen kihat het loin thunget lamsang kihat in, hih teng kong tun ciang Pasian in ah Lai Siangtho sim lamah ka langbaina khat hong paipih in ah, Lai Siangtho sim bekbek a tutu mai in tua tawh thu ngen in zong an zong tang veve in, a Lai Siangtho pen pat liak mah a tu in sim in, na sem lo, sum le pai zong ngaihsun lo cih dan a kum tampi na na om in. Tua in ah i theih bat loh thu pawlkhat hi, i sak mahmah pawlkhat, i sep nai loh pawlkhat om gige. Pawlkhat pen a simsim khin na om ding, an a tang nai lo om ding. An zong na tang zel, a thu a ngen phamel lo zong om ding. Pawlkhat pen thu bek ngen ngen kei in, prophecy khawng ngah in, vision khawng bang mu kei in, a Lai Siangtho pen sim ngei mahmah lo cih zong om ding. Pawlkhat ten tua teng zong a na thuah kawmkawm tawh mawh thum ding a na mangngilh pawlkhat zong na om ding. Pawlkhat in pen bang ci hiam cih leh, hehpihna thu i gen ciangin ah langlek lua in kigen kha thei in ah, bang kici hiam cih leh, Topa in ah hong maisaksa i pianthak ni a thumthum kul nawn kei ci a a na hilh ek zong na na om hi. In Johan masa lian 1 neu 9 bang pen Gnostic ta ding hi ci a a na la ngiau zong pawlkhat om in ah, a hiang hih na cina dam nading le dawi holhkhiatna lamah, i suahtak nading lamah, siansuahna lamah i pai nop taktak leh tuate lo tawh kingah vet lo. Mawh thum lohna tawh bel khanin ten bel hong hen mahmah lel ei. In ah mite pen suaktasak vet kei. Kisik kik nuam lo mi tam peuhmah. Tua in ka pianthak a kipan zong, cia pianthak khit ciangah mawhna kibawl lai ahi ve. Tuate khawng kisik kik ding zong kisam e maw. Pianthak mate zong ei i pianthak cia pawlkhat pen gupna thu hong gen ten ah Jesu sang dingah hong gen ziau tua tawh kinelhsia kipai to hi in ah, a taktakin ah a kikan kik ciangin Bob Larson a cih America Pasian mizot mahmah khat, cinin a YouTube ah Bob Larson na ci leu cin mun uh cin, amah pen a omna lian mangngilh paking in ah zong putek pian khat hi in, hih siansuahnate dawite hawlkhia ngiatngiat in ah singlamteh khat tawh ahi kiai khat tawh min tua pai tentan khat ah, a kah khat maw, tultul a kipia hi ve amau tentan, a hiang kei bang kah kha ngei nai lo, a hiang a kah kha ngei khat in ama a khat vei a lesson khat hong lakin tua ka muh khat om in, tua tengah tua i tentan sungah bang gen hiam cih leh, tua bang ei a 1516 ai dia tua pawl khawng a Martin Luther pen hong pusuak khia ci leng maw. Martin Luther i theihsa vive hi cin ah, hong pusuak khiat tak ciangah aman, ci mai ni in ah tua i tapidaw, tua i updana hong paipih ci ni. Hong paipih ciangin aman lai hih renunciation kisitkikna le tua teng khempeuh a na koih dan hi. In Pawlpi tua hun lai-a pawlpi tenah tua a laibawlsa pen limtakinah a na kem uh a zat uh bangzah kum hiam khat cianga a na phiat uh. Piangthak khit Jesu Honpa Gumpa Topa san khit teh tui kiphum ni-a a veka ama i nauh ciang khempeuh mawhsutna le a vekpi-a kisikkikna sungah paipih renunciation cinah a vekinah pulakkhiatna, dawite tungah gualzawhna pulakkhiatna cihte neisak ngiat inah a vekpi-a laidal inah a na koih hi ci ei ve maw? Tua pen a kizang nawn lo. Hi inah tu ciang hih bang dan inah i thugen dan a tuamtuam inah a om to ahih maninah Christian pen kidemonize mahmah, khanin kivei mahmah hi maw cih pen tua pen i tel ding khat. Tua pen ei tungtawn hi tuan lo taleh i pu i pa khang pana amau lawki pana i piankhiatna om a, a tuamtuam pan i piankhiatna om ahih maninah tua pen om mawk ahi ve. Jesu i san ciangah ei pen mi thak suak, technically ci mangten technically mi thak suak mah i ve. Ahi hangah ei pen a veka Kha Siangtho in hong dim nai lo. Pasian san theih ciang suak photin mi thak hi inah, ahi hang ei pen i soul a kici sung, i lungsim i ngaihsutna le i pumpi khempeuh Kha Siangtho in hong luah nadingah ei pen hun tampi la mawk e maw? Tua hi inah tua khempeuh hong luah nai lo ahih ciah hong luah nai lo mateng, hong luah nai lo mun khempeuh pen amah a awng hi mawk ahi ve. A awng hi in tua mun teng pen hong nopneh uh inah pu le pate kiang pana hong paisuk natna namte pen kinei pah. Tua pen piangthak ta lecin zong a hong hawh ahi ve. Na theih a, na hawlkhiat a, na hih masiah hong hawh ahi ve. Tua ahih maninah Johan a lian 8na sungah 31, 32na sung en lehang bang na gen hiam cih leh Johan a lian 8 a vek i veka i theih hi in mate. Jute 31na, Jew thu um mite tungah Topa Jesu inah ka thuhilhte len kipa, ka nungzui taktak na suah, ka thuhilhte na let kip uh leh ka nungzui taktak na hite na hi ding uh hi. Tua ciangin thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutakin note hong phel ding hi ci. If you hold to my teaching, you are really my disciples, ci maw? Then you will know the truth and the truth will set you free. Ci pen hun bangzah i pianthak khit leh nungzui suahna hun bangzah hun kila lai ding. Ama teaching, ama i thuhilh hilhcianna len kip a paito ngeungeu a, kanto amah tawh khangto in amah tawh kizomin i hih tak ciang hun khatte pen ei pen nungzui kisuak ding hi. Thakhat inah a nungzui dinginah kipia hi tei napi in nungzui sitman thei nai lo, bang cileh ama teaching sungah ei pen ama hilhciante sungah ei pen kinahvawh taktak khin nai lo hiam? Tua teng khempeuh i kinahvawh taktak a nungzui suahteh thuman thutak na thei ding uh a ci ei ve. Tua thuman thutakin note hong khahkhia ding hi. Tua min hih pen amah keima muhna danah progressive maw, tua ama banah tapidaw nuntakna i khantohna thuman thutak i cih zong dena ka cih danah hun khat lai-a ken aw antanna thupi taktak ei cih thu thei. Aw Jesu tawh kizopna ah mawhthumna thupi ei ka cih ciang khat thei. Hun khat tak cianginah ka theihna hong khangto inah Lai Siangtho Topa makaihna tawh mah Lai Siangtho sim ding cih hanginah nidangin pongman sim lel kai ve. A sima simin tuate ngeina dana sim zong hi mai lo ding kai a, ka sunga lut taktak lo ai tam. Zong Lai Siangtho zong hilh lua kitha, Lai Siangtho sang banga buai banga kipia kei ngangngang hi. Ahi hanga Lai Siangtho sim man lo, Lai Siangtho sang sia pawl na na hi kha ngei lo peuhmah. Kha Siangtho inah hong makaih inah tua bang Hillary do ka tun uh cianginah Evangeli ci mawk ni, evangelism pen inn khat khit inn khat na na hih to ngekngek in kong kiu ngekngek a hi. Mi pen hong pai ding banga hong pai lo, Jesu sang kei napi in Ahi bang ding bang ahi loh ciangin ka khasiat suakin kapkap in. Ka kahkah ciang Topa in ah khatvei hopih in ah tua na sep khempeuh khawl in hong ci ei ve. Khawl in ci, ci hiau. A Topa hih teng na sep ding nong deihsak mah hi lo hiam? Khawl in ka khephung a tu inla ka kammal sim in ci. Tua pana kipana a patna pana a tawp dong simto ngekngek in kei le kei a zong to kan to in thungetna tawh amah hih kammal pen i sungah hong lut nading baih mahmah lo. Hun tampi lai ve. Tua hin a kammal i duh dong mah sim in ah sum le pai le min le za le na khempeuh pai a i tut tangial ciang bel tawm bang hong lut ahi ve. Hong lut in tuate a limna khat kimukhia in, bang e a Mangten revelation knowledge a cih khat. Pasian in ah ama i hong hilh tuam i mit hong honsak kei khat om in, tua hong honsak pen tungtawna paito paito in ah hilto in lungngai in i lungsim pen awng nawn lo, i ngaihsutna awng nawn lo. Tua meditation cih pen zi pai leng zong tua ngaihsun, hua lam pai leng zong tua ngaihsun, i ngaihsutna kitatsat nawn lo. Tua teng khempeuh i simte sim kik leuleu in tua teng zomto zomto in laibu a kui kui in gelh gelh in tua bang dana hih toto. Tua tak ciangin Lai Siangtho pen aw Topa deihna a cih pen hih dan hi mawk ve e cih khat hong om. Tua pen khit cianga i sungah a om khat hong om pan ve aw guai. A om khat hong om in i musuahna kibilhcipna dan khatin ngaihsun zu bangin kining, zu ning huante na thei ni na zu bangin ah a ning hun a khum hun khat i khum hun khat hong om. Tua ciangin i theih loh kalin ah i paipaina ah Pasian in na hong sem cih pen mu thei. Tua in i thungetnate zong hong thih yauh cih dan maw. Tua dan hong hi in thuman thutak i theih zahzah kiphel. I thuman thutak i theih masiah kiphel lo. Tua takteh Johan a lian 11na, 11na Lazarus i thawhkikna hi cin. 41na panin ah a neu 41na panin Topa Jesu in ah 43na ah Lazarus pen samkhia hi. A sapkhiat ciangin ah amah pen, amau pen bang ci hiam cih leh tua a puante pen hanpuan ci hi, hanpuan maw. The dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen and a cloak around his face ci maw. Ama a kitun, patti dana a kitun a lu pana bang khat a in ah graveyard clothes ya, grave, bang hiam maw, cingel ve om a te, version dang ah ci in ah hanpuan ci mai ni maw, hanpuan. A nungta hi napi in a hanpuan tawh hong thokhia hi. Tua dan mah in ah ei piangthakte pen kinungta in ah hanpuan tawh kithokhia hi. In ah i hanpuan mah kisilh lai in ki-uih lai kinamtui het lo a. A tua pen mah kuate in hih ding hiam cih leh a kim a pam a thungente, Pasian nasemte in i nasepsep pen tua hi. Topa Jesu in bang gen, "Take off the grave clothes," ci, the grave clothes ci maw, "and let him go." Tua a puante phelhkhiatsak un la, paikhia hen, pai amah le amah kalsuan thei dingin maw. Tua hin a step om in i pianthak khit ciang kuamah naungek in kituat leng kipai thei om lo, bangmah kithei pah lo, kikhangcing pah lo, Kha Siangtho tawh kigim pah lo hi hang. Tua ahih manin ah tua mah thei-in hong nawngkaisak i kim i pam ah khuamial vangliatna om a, a beisa ah i nuntakna luite in hong kai a, i pu i pa nuntakna sungah amau i kamciam khat a kikhihna khat en zong va thei kha lo. Tua khat pen ei kiangah awk lenglang den, kim a pai thei lo cihte om. Cih bang danin ah na hi to ngekngek hi. Tua ahih manin ah i pai ding zah kipai thei lo ci ni maw, i kalsuan ding zah kikalsuan thei lo pawlkhat om hi. Tua pen a hamsiatna pen om kei in ah gupna tan kei ci a ci hi lo hi in ah, tua tengah i theih loh zahzah kihen in ah i theih zahzah kiphel hi hang cih nopna hi. Tua pen kha lam ah telna khanna hong om ciang, Pasian nasem, Pasian thu umte in na kankan, na kankan in ah, Amau na na mukhia in ah, aw, hih bang, hih bang hi mawk ve. I mawhna thum ding khatna ah, tua pen a vanpi in ah cina damna bek hi lo a, sum le pai haksatna, leiba neih neihna, matut loh den keina cih dan a vekin kigawm ding a, a basic teng maw, a thupi foundation teng hong gen hi. Tua hi in ah, tua ding a hi in ah tuni a i genpi pen cina khat bekin ngaihsun lo in ah, i pu i pa khanggui panin bang hiam khat, amau kamciam khat, om gige khat, kampau bek zong i phel ding kisam hi. I theih loh khat om ding, i theih om ding hi. I theihte i theih bangin ah ei mahmah in ah, khatna ah ei amau a ding mawh kisikna nei in ah thumsak ding, amau pianthak nading hi lo a, ei a ding hi. Tua tak ciangin eima mawhna a mal a malin i theih bangin ah thum ding hi hang. Tua tak ciangin ah thum cih teh kisik kik ding hi hang. Kisik kikna bek mah in ah i mailam a ding hong kikhih cipte pen kiphel thei bek hi. Tua khit tak teh confession, repentance khit teh confession a pai ding hi hang. Kisik kikna khit teh pulak khiatna nei ding hi hang. I mawhna, tua i pulak khiatna pen Pasian in thei kei ta ci a pulak hi zenzen lo in ah, kha gamah dawimangpa i zak ding a kipulak hi zaw hi. Ci leng tua bang dingin ah nungzuiten dawimangpa zak ding a cih om kei hong kici kha ding, ahi hangin ah i theih ding ah ei pen khuamial vangliatna tawh a kitai a kido i hih manin ah, i lungsim a i thungette dawiten thei lo ahi ve. Kha galdona bangah i kam mah, i aw mah i khahkhiat kul ahi ve. I kam tawh i genkhiat kul, i paukhiat kul. Amau i lungsim ngaihsutna hong thei lo cih hi in ah, tua ahih manin ah en bang cih ding, i kam tawh i pulak a, nang i pulak ciang, aw, hih nu hih pa in ah amah hihna taktak Khazih sungah thei ta ei hong ci ni. Aw, Pasian kammal a thei ve le. Bang hiam cih aman i theih loh zahzah hong khemkhem e. Natna hong piapia e. Hong hawh kikkik e. Zu duh nam i hih leh a zu duh nam khate mah i khanggui ah hong vak kik e. Unau li le nga i phak leh li le nga hong hawh in ah a thanem penpen tungah nak tun deuh cih dan a om hi in ah. Tua bang dan in ah om, natna satna zong tua dan mah hong hawh hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah automatic dan sa in ah singlamteh tung kizosa tua um ziau lecin man ziau hi ci. Up ziau tawh a man hi kei in ah, amah na up khit tak teh nang zong kisikin pulak khia in, tuate a thumna ah renunciation tua bawl kul hi. Renunciation cih pen nang le kei kisai nawn lo. Nang pen kei, kei pen Jesu a hing a cih ngiatngiat khat kisam maw? Tua khat khit ciangin casting out ci in ah tua a lina ah hawlkhiat kisam hi. Tuna tua pen mi ka paipaina ah ka hih theih zahzah ka na hilh hi in ah. I buaina le i natna le haksatna pawlkhat pen hih zia teng i theih loh manin ah hawlkhia lo en ahi ding mah danin koih in. Tua ciang thu i nget ciangin ngen ngaungau in pum nget hi hang. Dawi nasepna cih pen tua banga pum nget ngaungau khawng tawh senpi lo zaw in, i theih dan mah in ah a kisai lote, nang le kei kisai lo, kei Pasian ta, Jesu sisan in vei khin ci in ah i kam tawh i genkhiat pen manlang hi. In pawlkhatte zong bel amau i gift tawh bel om in cin, tua kammal khat le nih thungetna hi in, tua tawh zong a senpipi zong om in ah, ahi ta zong in ah hawlkhiat kisin ding hi hang. Tina ka cih step teng mangngilh lo ding hi hang mate. Tua hi in ah a tawpna hawlkhia ding hi hang. Nisim i nuntakna a tua pen i zat siam le cinat loh ding, cinat loh ding piak kina tam mahmah hi. Maw, cinat lohpi ding. Khatvei hih thute tau sauveipi ka sepsep khit ciang ka phawk kik uh om. Bang hiam cih leh khatveivei ciangah i liangko khawng, i nungzang khawng, i khe i tan khawng peuh hong na vat thei e. Hong na in, en ahi ding sa e. Ahi ding mah sa in ah khatveivei ciang bangah pen painkiller khawng manin na zakzak in ah a nuamtuam pakin cih bang teng tawh kiom aw. I theih tak leh khatkhat pen hong kibelh pak hi in ah, hong bang ei a natna nei ing ci a hong tuailuaisak nuam lua kisa hong kibelh hi. I phawkphawk le tua pen bengkhia in ah, paikhia, Jesu min tawh. Kei bang, kei Pasian ta hi, ka mawhna teng zong thum khin nang le kei kisai peuhmah lo. Hong nawngkaisak kei o, pusuak ci-in ah hawlkhia mang leng, i tung panin a lengkhia e. Paikhia ziau. Tua pen dam ziau hi ve aw. Tua pen, tua hi in tua dan khawng. Tuate accident khawng a tuak a, ahite pen a khe khawng na na, a kawng khawng na na, a koi khawng na na, ci, kilaklak, kilaklak, kilaklak dam thei mahmah. Amah accident na kha khat om hi na. Accident lian, accident i cih ciang mawtaw accident bek a gen hi lo. Singkung tung pana kia om ding, suang pal kha om ding, kah leitung pana ke kha om ding, a tuamtuam. Tua pana i ngahna peuhmah pen a manlang theithei a, Jesu min tawh accident na kha paikhia, manlang paikhia ci-in ah a tua mun beng unla hawlkhia leu cin, tua na natna uh lian teng pen hong nuam tuam pah ding, hong hi hethat pah lel ding hi. Tua pen a zia theih kul hi cih maw. A zia thuih theih kul hi. Tua khat, tua tak ciangin ah, dana i cihte na na bat pak kei uh leh mate. Renunciation nialna maw. Repentance, confession, renunciation, tua ciangin casting out maw. Hawlkhiatna. Jesu min tawh hawlkhiatna. Tua hi na, tua lo i phawk lo om kha thei in cin. Tua ciang pu le pa kiang pana hong paisuk natna nam ahih leh, zatoten hong bawlbawl hang, zatui in to khol lo mawk ahi ve. Tua khat zong i tel mahmah ding a, tua pen laibu a kisim a kigelh ka mu hi kei in, keima i telkhiatna khat hi na, tua pen, tua khat na na ciamteh leu cin. Tuate pen kha thu mah tawh vat ding cih dan maw. Tua ciangin ah a sei winsa huai mahmah khat zan diak mah a, UK pana i Colombia numei khat, amah pen Colombia te kum 19 khawng a Spain tung, dan ai tam tua panin UK tung, UK a khang in ah, amau pen, a nam uh pen, aisan, dawi bia, auhlan, a thetlan, a veka ahi ngiatngiat te pawl. Ahi hang a amau pen, bang ci mawk ding hia, ahi ding mah dan sa e maw, ngeina dan mah sa, Pasian la thei lo koi ciang a. A pu a pi uh a kipan tua pen ahi den, zingsang a thawhna ko le kuni bedin tuat bang hi ding cih dan te pawl, khanin sam uh cih bang dan a hi den, hi den, hi den hi na. Tua dan nu pen ki interview in ah, tua pen na ngai kha ing in ah, tua nu na, a genna le midang khat i sitruat pana kigenna te hong gawm khawm ngeingai ni. In, a tua nu a zong bel, tua nu a khat kong gen nop ah, hih inn sungah hong lut lengla tawh kisai in ah, lengla na neih uh ciang na theih khol lo uh bang, tazeng bang hong lut leh hawlkhiat kisin leu cin a ciau teh. Hawlkhiat kisin pah leu cin. A pa pen, tua nu i pa pen, lengla nupi khat pai in ah, kha thu a thei mahmah dan khat, dawi lam a bia mah, black magic lam a kai khat hi na. Tua nu a inn ah hawh in amau lutsak kha in, tua le tua in ah thu gengen in ah, no pen a sawt lo in ah, na inn uh ah mi khat si ding hi ci. Na inn uh ah mi khat si ding hi, a sawt lo in ah ci. A sawt lo mah in ah a pa pen, khan khat ah na gui awk in ah si hi ci. Tua le, tua pen amau i lamsak mah a kipawlpih khat mah uh. A thetlan pen amau a siang zaw dan a na ngaihsut. A thetlan nupi khat in astro projection ci in ah amau pen hih dawivai pen a lamdan veve a. Pusuak khe ngiat e, a mi pen dum in ah, amau pusuak in ah, en kawikawi thei e. Tua le tua nute inn pen, bangci ding hia, a kem dan, a cing dan ai, va en dan ai ve. A kha tawh a tung pana en bang hiam ci. Tua bang et uh ciang a kha le kha kimu thei ciang. Tua den zan khat vei ni a a na hawh nu i pau kammal. Tua nu i kha nin a nusiat pen mu ai ve. Mu in ah, tua tak ciangin aman, gen hi. Tua tenga nu ong pai, numei khat ong pai ina, tua tengah amau pen a kiset tuai zong hi khol lo napi ina, a lungsim sungah amau zong thusuak khat nei hi di ven tua kigen uh ina. No ina, tua dan khat om in tua ina pen kam khat ong nusiat ina, tua takteh khanin khat, tua sihna kha khat ong nusiat. Tua ina no innkuan sung pan nuntakna khat ong lakkhiatsak hi. Ahi hiam ci a dot tak ciang ina, hi mah hi ci ina amau gen thei cih ciang ina, tua ka cih nu pen Christian ong suak khin in Colombia nu pen tulaitak ina, Colombia ciah kik ina healings le deliverance mah nasia takin na sem ina, a mite a ding ina hih dawivai nasepnate le tapidawte, khadet songte pen a kimemat zia le a kibatna gen hi. Citakteh surprise loh ding. Tua ina ahi zong ina kisiansuah nai lo khat tawh i kimemat khak loh ding. Kisiansuah nai lo khat in prophet piuhna ahi zong bai zong hihna cihte zong gen. Tua hi ina amau pen tua pana suakta a, tua pen Pentecostal sungah ong lutte Kha Siangtho i vangliatna tawh nasep ong kipat takteh a theihna le a bang khatte pen a veisate tawh ong kibat tak ciang ina lau ina tapidaw, bangci dia tua bang biakinn pen taisan hi. Ahi a sawt takteh a tel ciang, a tua pen dawi ina ei a teng ong lakkhiat, ong laksak hi zaw. Eima sep theih ding, theih theihna na khempeuh a tua a tuh pen amau a na la hi zaw cih pen a man sin pia maw. Tua hin tua pen ka gen nopna, a bulpi bel lengla neih pen, lengla pen a kisiansuah nai lo lengla tampi ong lut thei hi tua. Ei Pasian nasemte bang tun Kawl laka semte bang ci leng, tam lua hi mai. Amau ate upmawh lohpi khawnga, khatvei lama bang Kawl laka nasemte bang amau mi khat kem e. Tua dan a semte khat siansuah lohpi a hehpih huaisa zawng lua ina tapidaw ut ahih cianga amau kem ziau in a kep cianga aman a khanin tampi ong puai cianga a naupang kepte lak pan ua khat pen kisai lopi a tui kia si a dangte cina. Tua bang dana amah kha i nasepna tua dana a om pen i pilvang mahmah ding kisam hi. Ei hi Kawlte bang pen pianthak khit uh ciang ina tua dana amau generational curse pen siansuahsak leng a boda bada spirit nam tampi tak paikhia ziahziah maw kai ve. Tua teng paikhia level amau ong na vak pah ina hoih ong i themthum lo maw. Ci dan ina i ka cihnopna a bulpi a pen nung zong ko zong mi khat, Spanish te khat mah pen, aw zaza e, a aw zak mawkmawk pen aman pen hih banga aw za schizophrenia cih dan pongsan hi lo ina ama a pen a bil a kihopih ngiat ai ve. Ka lai a at hi den kei e maw. Hi ina, tua dana hi hi ai cianga a sawtte haina lama paisuak vencin mental zato tung a San Antonio zatopi a tung. Tunte mi zong zong ina kuan ong huh thei ding ci ong thei ai cianga kong pai thei ding uh hiam ci a nu tau amau thu um taktak zong hi nai lo. Kei zong vo welcome kha ina ong pai ve ua le ci. Amau a zato pana a kipaisak nuam nai lo zatui kipia kei. Zato ka cihte ei zato lup dana kilum hi lo in tua mental hospital ah ina mihai zato ci mai ni tua tengah. Tua pana a tanu ong paikhiatpih in tua le ni khat tawmta tawmta thu ka nget tohpih le kisam lai in teh na giau kul in cih teh ci kai ve. Ka cih leh a sum uh pai uh tam khol lo ahih cianga hotel sap zo lo danin ka khan uh zong awng ngawn e cina. Ong pai ve ua le ko ina va ci kha ina ong giak uh in buaina tampi ong pia amau ong pai khit teh ken siansuah pak lo. Ei zong va ki ei le ei va kimuang lo kha ih cianga lupna tung teng la a puanza teng uh bang teng sawt pak lo siapa tua zan tua tenga lum zan thum vei a dawi ten na na khoih ziahziah a dawi pen mawkmawk hi lo a khauh mahmah hi na. Ama tua nungak no pen kum 13 pha pan hi zen bel Spanish te ina amah bel a siang ina Pasian ina ciahsakin ka ui tung uh na tu ka ui uh pen a leng zo mahmah kei lo pen ka dai sang mahmah uh na leng khia. Delh ong buaisak mahmah den kei. Tua takte a tuk lam thei pak lo e. A bang ci kei maw kei a ci. Tua le a ni a khat vei ka vakpih le Nakpi tak thakhat in tai in, mi uino Chihuahua cih khat bawhsuk in a bal hiau voi. Khat vei zong tua ci ngei lo. Dawi lut hi maw. Tua teng tawh ka khut nangawn hong liam zen ahi ve. Zato bang tung kei, kikhui kei liang kai. Ina buaina tampi tak dawimangpa na i theih loh, i pilvang loh manina tampi tak hong lut hi cih zong i theih ding kisam. Kua tawh kithuah i hiam? Bang teng en i hiam? I phone sung hoih theih tah cih, muh nop tah cih, hoih, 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 hoih mawk leng bangci dam mawk ding hiam? Ei pen bel hih sungah Pasian thu hoih nono tampi tak om mah banga thusia lasia tam peuhmah hi ve. I lungsim, i lungtang pen kep kul e. Pasian i na lungtang kem cei cianga kei bang Pasian thu tawm khawng a kigen bek khawng zong ngai vet lo. Hi mawk kai ve. Ka lungtang kem nuam kai cia. News ngai lo. Siapa na khat veivei hong gen thei in tua teng khawng na news ngai lo. Laibu dang khawng kisam lote sim lo. Hi pah de lo. Pilna lawlna zong tampipi zon, zon beh zong sawm lo. I khuak sah lel a citak. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, Pasian tawh ki-itna kalsuan ding hi hang. I mawhna i cih pen i theih kei leh phone i et et a, hih sunga Facebook a i hun i bei teng zong i khawl ding hun hong tung ta hi. Mi phattuamna kei ding cih bang ahih kei leh zong tampi takin a kihel ding a hoih khol lo pawlkhat om. Ina pawi khempeuh kihel sawm kei un. Puan khempeuh silh sawm lo ding, na khempeuh, na hoih khempeuh neih sawm cih bang danin ah hi ding hi lo hi. Leitung vaina khempeuh pen dawi vai vive ahih lam, kimemat ahih lam thei ding hi hang. Pasian vai ding, tunglam ngaihsun ding, tua teng khempeuh kha ciah ding mah tawh singkhia ding. Leiba nei lo a bangci nuntak ding, bangci leng i neih zah tawh lungkim ding. I nek teng Topan thupha hong pia in bangci leng i cidam ding, bangci leng innkuan teng ahi liailiai a hi thei ding, Pasian hong sawlna mang ding cihte pawl lamah pai ding. Kidem lo ding, puan le nik kidem lo ding, ngun le kham kidem lo ding, tuate buaihuai. Piakhia theih teng pia ding, i inn sungah na tam lo a, ei US a tung khinte bang lakhia ding tam peuhmah, lakhiakhia, lakhiakhia, mi piapia ta leng kidimdim veve. Ina pua pan i deih zong tam thei lai mawk in i ciahpihpih zong, a kisam lo peuh i ciahpihpih zong om ei guai. Tua hi na, tua teng zong pen kuaman hong bum khol lo napi in ei le ei kibumbum thei hi hang. In tua pen thusuak bang om leh nang pen hong kibum hi ci pahpah zezen. Kei bang ci, kuaman nang hong bum dihdih kei ina, a nang le nang a kibumbum hi ci, nang a teng suahkhia le te man le lei ka ci. Tua bang ama teng a suahkhiat cianga siang le le a zia om e. Tua teng pen thu kong ngetsak sanga a thupi zaw kammal tawh a zia hi zia vai ve. A zia, a zia sung khat a khi khat Pasian a mih leng i lampi i ma a pai hi. In gen ding tampi tak pen om mahmah hi. Tua hi na tu laitakin ah, tua teng tawh hong khawl bawl ning in. A masa in tuite thupha hong pia ning, tui na koih nai, na koih nai kei uh leh na tua kawmkawm in na tui ding uh tampipi ahi zong na na koih un la. Teci pan hun bel siapa na hih kei ni ci ei teh, teci pang dan hih lo ding suak in cin, ina hih tui zong keimah mai na hong pang zaw, hong pang zaw phial zaw ning in. Tua ei lakah hiah sanggamnu Malaysia pana nuamta bel ama tangin hong pang ning in, a sanggampa, a sanggampa Tedim ah cina lua kisa a si dinga koih uh hi na. Gawng lo mahmah a vun bek tawh a om kei. Cancer zong ci phial mawk hiam khat hi lo. In tua pen zan hal sawn, tu kal sung hi ei, Tedim panin hong sam uh ina. Amau line hoih lo ei cianga phone mah tawh hong mek uh in. Tua leh na datbu sung ua tui teng thupha hong piaksak ning, tua teng na dawn bo ci. Tua dawnsak ina hi leh a zing ciang mah ina an ne thei pah ci ina. Inn pua khawng a zong tu in lumin ci bang om thei. In Topa na sem. Amah bel, ama vai bel tawm khat bel payoga ci dan no, tawm khat pa in cin. Tua dan khawng zong hi in cin a. Ama nuntak ding ci bel ei khut sung om kei. Ahi hangin Topa Pasian in noptuamna pia hi man amah lungdam lo ai teh nuamta pen. tua ding a hong kah hi, amah bel hong pau nawn dah hen la, ken a gensak hong suak ning, i hun hong sau lo ding teh. Tui thupha pia ni, sathau na neih uh leh na kineih uh ding sathau hih ni zing khawng ciangin ah, hih personal inventory ei le ei kisit kikna le nawhkhiatna cih generational curse te hihkhiatna pen a laidalpi in ah nei ing. In ah tua teng pen na deih uh leh, siakaipi kiangah Zolai in ah na koih ing in ah, tua pen a PDF ahi zongin ah, bang khat in ah mimal in ah a man hong khak zaw lem a te. Group a kikhak ciang kinelhsiah lua in maw sia. A min a a delh a deihte in ah, na na kan tawm zaw un la. Tua dan in ah hih ni in ah, tua panin ah tua dan a ka cih dan mah in kisik kikna le ei le ei tua a malmal a om teng kisit dingin kei tawh kituak ing a i cih teng mawh thum ding hi hang. Mawh thum ding hi hang. Thum ding, thum ding, thum ding in tua tak ciangin ah tua teng pen mawh thumna nei ding. Tua teh dan a ka gen khak loh dawivai lian tawh kisai in ah, khut lametna, misisate thudotna cih khawng ei mite ki-uk thei mahmah hi. Tulaitak zong Pasian dot ding sangin tua lamsang dot ding kihat mahmah. Kawlpi dungsuk khamtung gam tua tawh a na kidim ngiat hi. Tua hi in ah, tuate pawl in i pa, bang ei a, Mangmuhna na sim leute hoih ding, tuate pawl in Mangmuhna sungah tua dante Pasian gam lut lo ding ci ahi maw, tua pen mangngilh het lo ding kisam hi. Tua pen, tua hi in ah, hih dawivai peuhmah nidangin i hih ngei le zong amah i pianthak khit teh hih nawn lo cih nusiat bek hi loin, tua a kha pen cian gige in hawlkhiat kul hi, nawhkhiat kul ngiat hi. Kha nam i cihte pen bang hiam cih leh i phawk zahzah, i theih zahzah, i hawlkhiat zahzah bek pai mawk hi. I phawk nai lohte i phawk hunhun ciang hawlkhia leng pai cih ciang a om hi maw? Kei bang sau veipi mah ka phawk zahzah, ka nu dong zel, ka khanggui kan, ka phawk zahzah. Mi zong kihawlkhiasak, mi zong kihawlkhiasak. Kei zong ka phawk hunhun, ka phawk hunhun cianga ka phawk dandan ahi. Tua mah banga mite, ka pawlpi uatte bang pen, German kah biate bang khauh thei mahmah i ve, i thu man nang haksa mahmah i ve, lungtang uh pen hi belbal kei. Ina, a tua khawng pen a dang teng hawlkhiakhia, hawlkhiakhia in amau zong deih het lo in hong pai kei ina. Khat nu bang pen khat khit khat hawlkhia, mai nipi kik cianga i phawk khat om in, tua om ve aw ci leng, oh, hi maw, tua om lai leh hong hawlkhiatsak veng ci ina. Hawlkhia leng kuzaza kei. Khat vei bang na German kha pen kihawlkhia nai kei. Ka cih German te pen amah cilgil lo liang e maw, kuamah tawh kithutuak thei mel lo uh in amau. Ka cih teh hoih lo liang uh suak ding ci, hoih lo liang e ci mai ni maw. Hoih lo liang, hoih lo liang zong mi tawh kilem thei lo e. Tua hin tua i cianga amau cih bang liana thu a pian kei leh pen, pawlpi sungah i paidan pen nuam hial khol lo e maw. Ina, tua dana kiniamkhiat thei khol lo uh ina. Aw ci thei khol melmel lo in. Tuate pawl pen, tua kha pen, tua kha nin pen nak om mahmah hi ve. Ai a dingin a German ei kei zong i nam khat a om in ci. I beh in zong kha nam khat ta ni. I khua in kha nam khat ni, i pianna khat. Tuamtuam om ei guai tua teng. Na phawk dandan un ah, no le no na man uh ciangin tua kha ka sung panin pusuak in cin. Gen leu cin na sung pan na gil, na huih uh hong kahto litlit ding, na gawl uh hong kahto ding, hap ahi zongin, ik ahi zong paikhia lel ding hi. Antan deuh ciang pan pusuak nuam peuhmah hi ve. Kamtuam pau ngahte bang kamtuam pau laitakin tampi pusuak hi. Kamtuam pau cianga a ikik a, a awk awk a cihte pen, na thungetsak, na cinate, cinate pen nin lua cihna hi loin, nang sunga teng pen kisiansuahna nanga teng a pusuak suak hi. Tua pen telkhial het lo ding, tua zong gen nuam ing mate. Ina, tua i leh tuna tuite, thathaute thupha pe ni na maw. Tampipi na koih theih zahzah na koih un la. Topa na a dam lote damna ang pe dinga, na sung khawng uh zong hong pawlkhat pai, pawlkhat pen sung pai hi lo ina, kinil ci ni maw, detox. Tua dan ina, a ngeina zah sang tampi paikhia, pusuakkhia. Sungkhakte zong a ding ahi zongin, na natnate uh hong dong nawn dah ning ina, a tuamtuam no tengin thei lel nu cin tua khempeuh, a tui panin ah ahi zong pusuaksak ina, no mahmah in dana kong gen teng na kisin leu cin, na noptuamna hong om dinga, zing khawng ciat cinate thu na ngetsak uh cianga no zong na nget theihna hong om ding. nung mahmah Houston pana kei hong ciah ina, hia Siama Hau hong kahto pen Siapa zi. Tua ni dong man thei pai in amah le amah a man a laidalte zong na sim na hih to kik kik in. Ka na awk ziahziah lai, ka na bang khat lai hin cina. A man zong amah le amah, ama sung pana te khong a man na hawlkhia toto in a paikhiatna hong gen ina. Tua nidang ciang man mi na huh thei ding hi pai ina. Tua danin mate thupha piakna nei ni. Tua ciangin ah tua bangin Topa na hong zat theih nading zong thu hong etsak ning mate. A nungta kong biak Topa, tuni in ah hih bang hun pha nong pia a, tatsat loh thungetna, kum khat cinna ah Topa na tate online pana hi zong a ngaite hi zongin ah, tuni in Topa hih sunga om ong kahto teng ahi zong thupha ong piaksak ngiat ta in. Cina luna ang kahto ahi zongin a thute thei nuam ahi zong paite khempeuh tung nangma thupha om ta hen. Tuni in na tate sungah kisikna ma nong pia in. Topa Pasian aw, nu le pa mawhna ahi zongin, kam tawh pauna mawhna ahi zongin, dawi biaknate ah Topa pawpial khakna, khutlametna, beidin tuatna, aisanna, a tuamtuam khongkhainate, Topa, tuisia dawnnate a kipan Topa, a tuamtuam khempeuh Topa, tuni in ah, aw Topa Pasian aw, nangmah in amaute in ah hihte khempeuh kisik kikna nei in, nangma mai-ah Topa aw, hong thum in, aw Topa pulak khia in, dawite nawhkhia in, hawlkhiatna neih theih nading uh tuni in Topa, hihte mangngilh loin thupha nong piaksak ding thu kong ngen hi. Tua khit ciang Topa Pasian, a tuite uh na Jesu Khazih na min vanglian tawh thupha hong piaksak in. Nangmah Kha Siangtho in hih tuite hong lok in, na vantung mite nong lok ngiat a, hih tuite sungah Topa nangma damna, nangma kha meikuangte na sem in, a mit hoih lote na mit sungah a sun ciangin dam in. Aw Topa, a ci phual natna nei, aw cithakna ahi zongin ah skin disease neite in ah a nuh uh ciangin damna ngah in. Topa Pasian, hih tuite in a bil ngongte in a bil sungah a sun ciangin, a bil sungah a naite zong dam in, a beng ngongna khempeuh in ah damna ngah nading le naupang dam lote ahi zong a tuamtuamte, thumang lo, lungtang khauh naupangte a dawn ciangin zong, aw Topa Pasian, a hoih lo khempeuh pusuak khia in. Tuni in Topa Pasian, hih damna sungah, aw wholeness sungah Topa nong paipih ding thu kong ngen hi. A beisa hun a na zatsa mah bangin nangman hong paipih ta in. Tedim a na tapa Kam Suan Lian tungah Topa, hih tui a dawnna hangin a lamdang takin Topa, tu-in, aw a lamdang tak ante tuite na zo in limtakin hi thei ahih man na tungah lungdam ung. Tua dan mah in ah na hong sem in. A beisa in tuite a mit a sungin mitman suahte zong om ahih manin, a lamdang tak nangman na hong sem ta in, nangma vangliatna in na sem ta hen. Tuni in keima tha tawh hi lo, nangma tha tawh, nangma vangliatna tha tawh, nangman na tate a lunggulhte tung le upna tawh a dawhte tungah a lamdang takin na nasepna tuam vilvel in special in hong koihsak lai ding na man lungdam in. Mental illness a neite in ah Topa, a na dawn ciang na vakna le ihmut theih lohnate in ihmut theihna hong neih nading thu hong ngen hi. Topa, ko sung panin Topa kote, aw phone tawh, hih tablet-te tawh, computer tawh nakpi takin ah, aw khangto in nangma thupha in hong vuknelh in. Tuate in Topa ka lungsim ka ngaihsutna uh hong lakkhiatsak khinta ahih manin, tua panin ka vekun kisik thei ding thupha hong pia inla, kote kikem thei ding le tua pana hong lut, aw sisan naisan tawh kithatte ka etna uh hangin, tua bang dan ngaihsutna a hoih lote, khanin hong lut ahi zongin, mi dawi biaknate ka etna uh hangin, amau dawi khaninte inn sungah hong lut ahi zong, ka nuntakna uh hong lut ahi zong, ka tate sungah hong tokzan in ah na a sem ahi zongin, Topa Pasian, tuamtuam om a, kha zia ka tel loh thu tampi om hi. Mangsia ka neihna uh in kote et a hoih lohnate hang zong hi thei. Nangma mang nong piak ding mangte le vision-te ngah theih lohna, aw Topa Pasian, hih TV le movie le a tuamtuamte ah ka kipaikanna khempeuh uh, Pasian thu ci-in Topa Pasian aw, a kete tawh ka buaina khempeuh uh mawhmaisakna hong pia ta inla, nangma thu sungah taksuak takin ah, ahi vilvel in Topa ka kalsuan theih nading uh thupha hong pia in. Tuni in nangma thupha in hih inn sung, a khan sung ciat ah hong lut ngiat inla, nangma ompihna kilang ta hen. A tho zo lote tho zo in ah, a lampai thei lote in lampai thei ta hen. Tuni in ah Jesu min tawh thu ka pia ngiat hi. Jesu min tawh thu ka pia ngiat hi. An ne zo lote in an ne thei ta hen. Tuni in ah, aw Topa, a khut vik thei lote in vik thei ta hen. Kawngnate in dam ta hen. Thaguinate in damna ngah ta hen. Tua bek tham lo Topa, pawlkhatte amaute nek le dawn kidop ding om ahih manin, a nek zia a dawn dia zia ding uh nangman na hilh ta inla, pilna na piaksak in. Siavuante ka zat nading mun uh om a Topa, ko le ko in piltawmna tawh nangma hong piaksak kammal tawh ka kan ka khal ka kalsuan ding uh a damna om ahi Topa. Tuate nong koihsakte ka kha mit uh honsak inla hong musak in Topa. Ka kha mit uh honsak ngiat in hong musak in Topa. A kiselsimnate hong musak in, tua kipanin hih lunggulh a hong kahto na tate sungah special in thupha hong pia inla, online panin hong kah zo lo a a ngai khate tung thupha om ta hen. A nungngaihte in hih kammal thungetna a ngahte in damna, nopsakna, thahatna om ta hen. Lungdam hong ko, na min siangtho hong phat in, Jesu min tawh sathau le a tuite thupha pia in, thu hong ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Tua le no na bang khat un la le tuna dotna cih dan khat tomno khat nei ina, tuate, siakaipi minute 2, minute 3 cih dan hi le a hoih dia, a sau penpen a cimawh mahmahte minute 5 ci ni na. Keima hong dawn theih ding bang dotna khawng nong dot nop uh om zenzen le, hun khat tawm khat hong leng ci. Loi lungdam hang ei, dot siamanu thugen teng dot nop a nei ten dong pah zangzang di vo le pai. Siama zang gen dong gen ang wan khan pak nang ma. Pasian lamah teci pang nuam in a hih tak ciangin dena ci danin lungsim panin a maw, hih phone sung pan ei zong mate, zetna tampi takte thok tak ciang ka Lai Siangtho sim di zong kipiat kuat, ka thunget ding zong kipiat kuat, ka tungah zong ka natna tampi tak hong om in tua hong kaisak thei pen, ka wan khan zawh lohna mahmah zong, tuni na maw, a siangtho tak mah in a wan khan ni a mi. Bang hiam cih leh ama lamah kipia khin om pen hong kaisak ngiat khan in om hi cih lam pen a thakin tel ci tak tel ing e maw. Tua hi in tua pen Topa in a, tuate hong paikhiatsak thei hi ci in a up cih taka zong om ing. Tua ka mang bang a man ngeungau in a ka mang a zong hong gen khin nai ve maw. Mah pan a nangmah in a tu zan a gen kei a lamdang ka lung bang ci le kei le kei kithei lo mahmah ka hih ciang a tua ka thanemna Lai Siangtho kammal i gen, i sim ding, i gen kammal mite in a zak ding pen dawi in nak deih lo lo in a, zizui lah a win yin su mana lo chen cihte khawng pen bel hong om tak ciang pen hih kha, kha nasepna pen thupi sa mahmah ing, tua bel hong wan khan ngiat ing ei. Amen. Lungdam ei. U Dim, U Dim, U Heh Dim. A dang e le. Siapa na Samuel masa pen a lian bangzah na a le tel pak kei ve maw, na ciamteh kha no. 15, 23. Oh. A gol, a lian pen tel lo a neu thei nge. Dam e. A dang e le, a dang ung kah to pah ua le. Ema, ken khat hong dong nuam ing. I mawhmaisakna i ngen ding cih cianga pen i mawh, bang le, i muhdahte kiangah hong maisak in, na mawhna hong maisak in va cih kul maw, ahih kei leh Pasian kiangah, ama i mawhna hong maisak in, ka maisak zawh nang thupha hong pia in ci zaw ding maw tua pen. Mawhmaisakna pen, ei, a mite kiangah, ama kiangah va gen ta kei le cina, ama kiangah gen ding pawlkhat om e. I gen nading pawlkhat om e. Ina, i gen loh ding pawlkhat om maw, tua pen i Kha Siangtho dong ina pilvang taka kalsuan kul ve maw. In, i nute, i pate, i siate, i bangkhatte bel i gen tangtang i lawmte. A pawlkhat pen, amau pen, na mawhna hong maisak ing i va cih ding hi lo zaw in, en pen mawh thum ding hi zaw in. Na tel hia? Ka mawhna hong maisak in i cih dingte pen va gen ding e. Kei mawhna hong maisak in. Mate, tuate gen ding. Nang mawhna hong maisak ing va cih pongmawk pen, aman zong a mawh lam thei lo kha ding ahih cianga. Cih kul loin maisak dingin, maisak dingin kilem ding hi lel. Ahi hangin a hoih lo hi, pawlpih ding a hoih khol lote bel, dai khat i kaih kul ve maw. Ahi hangin a he. Tua khatin, ciapteh ding. Ei le ei zong kimaisak ding kisam maw, mawhmaisakna ci-a. Ei le ei zong kimaisak ding. Pasian kiangah zong thum ding, a mite kiangah thum ding. Ahi hang mite i cih hang nupa bang hi leh pen khatkhat pawlkhat sensitive mahmah, pawlkhat thute om thei hi ci, tuate pen en maisak ding in ah, en zong, en va thum ding ahi zongin ah hi hi. Ahi hang i thum ding pawlkhat pen ngaihsut mahmah ding pawlkhat om tuak hi. Khantawn kilem loh nading pawlkhat om thei ahih manin ah tua pen zong kidop veve a kul khat om maw. Tua dan khawng pilvang taka hi ding. Ei i lungsim pan pen i mi mawhna pen ei mawhna mi nong maisak dia en thum ding ngen ding, mi mawhna en maisak ding. Mate, tua hi. Va gen tangtang kul kei. Lungdam siama. Siama, kei zong ka khe accident e maw, nung 18 ni. Hi na tun lam a pai thei lo hin, tua pan lam pai thei ka khe dam sitset e. Pasian hana lungdam e. Bang nang na hawlkhia maw? He, na tua accident dawi na ci cia kei zong Jesu min tawh na hih pai maw. Tua in a bai kei e. Sun a pai ba lum hi na tun Topa hang. Tuna ding thei pah maw? Dam lam pai thei ta. He, lam pai thei zia zia ta. Halleluiah, halleluiah. Pai ve tua. Topa hang he, lungdam he le. Topa min phat pah hang he. Bang ka ci ve le, a zia ang gen leng kei thungetsak kul lo ding hi ka ci. A zia thei ta nai ve ua. Tuna gen khat hi a nu Zam ta ci maw, a gen, a kua ia, khat ong kah to semsem un la ma ta gen leu cin na unmute un la. Tua le hun tampi tak save ding hi. Kiza lo, kiza lo. Masa lian 15 na sim ma deuh a na sim pen tua a mun thei kha man kha man pak lo. Tua pen. Sia Mual masa lian 15 ka sim pen. Tua pen, a koi pen maw, na ngai kik ding. Tua dana a thei lo a mangngilhte lungdung himawh lo ding, tuate pawl hong dong nawn lo ding ina. Hih pen a live a kilun khin ai cianga amah a koi om ta. Na ngai kik ziau ding. Na ngai kik le ta tua ngom ding maw. He ban cele ei zong Lai Siangtho tampi man hi cia tua masa tua ma liana pen na cih ciang kei zong tua ma liana pen man thei nawn lo. A Lai Siangtho na sim pen za in a mun na gen za lo. Kai ciang a tua hang a hi. Na khat ni aw, Nu Zam, Nu Zam ta. I na khat ni aw. Ken ya, ken ya ka khum hi na maw. Ka hun ni khat ni nih thum bel man thei kei ningin a hun tam lak kul zakin cin. Gentehna na Sia Mual masa lian 5 a neu 15 cihte pawl hi. Edit ka hih ciangin a nuai nung gual ah a Lai Siangtho mun uh ngat ni ngei maw. He, tua hong khak ding ina, YouTube a maw, i Facebook a maw na na koih ni ngei. In a tena na ge, a gelh vale Mate sung hi ci, Mate a lian 5 sung. Maw dana ci, un dot pen khat ina, den ina. Lunpi, Lunpi in gelh ei. Lunpi na na. Tua na na da pa o. Tete lungdam ei siama kei hi ka ban, hi ka vei lam ka ban pen tun ka neu lai-a kum 5 khawng ka phak lai-a Pidawta lo pana bawngleng tung pan ka kiatna ka ban a kitan e tua pen, a damsa pen tun a nat kik zawh pen kha 4 kha 5 khawng phak ta e na lual ahi lo. A hianga thuak nop mel lo khat lum kawmsa banga lukham khawng kai leng kikai zo lo cih khata a na ngeu ngau den khat hi in tua na kena pen ka hih ding khat phawk pai ngei accident kha kei zong ka kum 5 ka phak lai-a ka accident na pen tun a na kik kha 5 kha 6 bang pha kum lang bang a pha ta e. Na ina a lianga siavuante lak leng la thei lo e. A hianga lephiat cih dan la hi lo a bang ci dan hi a hi teng khat na denden na denden ina tuna ka hih ding khat phawk mah i ngei lungdam luai ngei accident kha na cih taka hawlkhiat ding na hi e maw? Ahi dia. Lungdam ei, na hawlkhia uh Jesu min tawh tua accident kha Nu Zam ta tung panin a bawngleng tung pana kiatna kha paikhia ta hen. Jesu min tawh ka hawlkhia uh hi. Nangmah man na bengkhia na man pah in cei, hoih pah in cei maw? Tuate khat ka mangngilh khat ken hong gen ning kuamah na bang khat bak kiu leh. Sia Tuang nang gen nuam nia, nang gen nuam leh. In hih, siama, Dawi nasepna, ko kiang mang pen ci maleng dawi tawh kipan ngiat in ka omna khua pen. Amau pen dawi nasepna pen nasia taka a hih uh hi na. Hih bum, mum le ai khawng mate, ong na piakte khawng uh, bang ci ding a, a hoih le a hoih lo pen i theih nading, ka theih nading koi ci leng a hoih, koi ci leng ka thei tam cih tua ong dong nuam veng aw siamah. Bang amah a kilangtang a gentehna in ong piak uh na cih ciang van maw? Van, van khawng ai tu. Gentehna, la phet to cih ningning khawng, nek theih ningning khawng mate. Nek theih maw? Tuate pen ei bangmah ong suk, tuate nong zawh loh nadingin bangci kidal mate, bangci kidal ding cih mate siamah tua. Dena i sunglam teng mawh pulakna maw, kisitna nei den ding mate. Tua teng mah a thupi pen Jesu sisan manpha teel a tua teng hi ding maw. Tua ciang ong kipia peuhpeuh pen siansuah thu ngen lo a ne lo ding. Thu na nget nak uh leh amau zong thupha khat a piak uh a, ong piak uh hi thei ahih ciangin a tua thupha, amau thupha pen ei Pasian thupha hi peuhmah lo ahih ciangin Jesu min tawh ka nolh hi ci ding. Tua ciang Leviticus sungah a mun lian zing khawngte hun i ngah leh la gen ni na. Ka simsim le ka muhkhiat khat pen hih inn siansuah khawngte, tua pu le pa van khawng a kipaihte, tua sik khawng, bang ia le hua, cini khawng hi ven maw, sum ngo cih bang, sum san cih khawng a kipan tuate a manpha na manpha peuh, nidang in a kha mite in ong paihsak hi ven maw. Tua pen amah paih kul lo, tuate mei a hal ding. Mei a hal leng siang hi ci. Tua ciang puan pen tui tawh sawp siang ding ci. Ong puan piak uh om leh Jesu min tawh thu ngen in a tui tawh satpiang tawh limtak sil siang ding. I hi lel. I sil nop leh sil siang ding. Ina Jesu min tawh hawlkhia ding. Sik van na dan na van a kihal theite hal ding i zat nop leh tua hal ding, mei sung hal ding Jesu min tawh tua teng hal ding kizang thei maw. In ei le ei kimuan nang le i lungsim ah Kawlte pau le mata thi bu so yin ci dan mate. Nawngkai a hi bang nek nok ci dan a neng ei ngaihsut le la. Thei lo kala pai di mai lo dia. Ina kei bang bel tua taktak patau lo nawn sam kei. A hiang amau i milim khawng le bang khat khawng tawh kisai khawng i va hih khak lo ding tua pen thupi ve maw. Tua dan. Tua ciang khat, tua nong gen tawh kizui mah ina hih khuisamna tawh kizui khat ong gen leng. Hih voodoo te hih witchcraft lamsang a sem lam a sepna nam khat nunga, Silk Road Supernatural ina tua tawh kisai khat mi interview khat om ina tua pen sunga bang gen hiam cih leh amah Satanist te hi in tua pana ong kikhel tua hun lai a, amah Satanist lo, amah Pasian mi zat hin tong America lama tua teng a, Pasian mi zat hin Africa lam va pai, Africa a mi khat pen bel Satanist pana kikhel. Tua bang na dawi bang khat pana kikhel. A kikhel pa in a thugenna gen kik ve. Tua pen bang hiam cih leh, nisim i lungsim ngaihsutna i imagination i vangliatna. Tua pen amah Lai Siangtho mahmah ina a gen ahi ve. Imagination i vangliatna maw. Tua in thu na nget ciangah zong Pasian tokhom mai-ah om ing cian na ngaihsut theih kei leh na thunget na ngah nading haksa hi. Tua zah dongah tua ciang cin, na cina pen na thu na nget a, a dam hing cia nang le nang na mitkha na kibawl thei kei leh na dam nading na zekai ahi ve. Tua ciang a dam a nang na kimuh siset dongah imagination hih kul ahi ve. Tua inah zong kicu inah a tina pa khat a va vehna a bang ci. Nang a si ding a kikoih hiau ta ICU ah a si ding hi ta. Tua le nang na nungta nuam lai hiam ci, nungta nuam lai. Tua le tua kipan inah, na zi na tate tawh inn ah ang ciah kik a vacation khawng pai a cih bang dan a na om liailiai. Na mitkha in bawl in. Tua na bawl zawh nak leh nungta lel ni teh ci. Tua cih mah bang a aman tua pen incubation kici na, incubation tua na hi maw. Aman tua pen nana meditate ci ni maw, tua imagine pana panto, meditation a lut, meditation, incubation. Tua teng hi to, ahi to ciang a, aman tua bekbek a lung ngai ngai. Ama natna ngaihsun lo, aman tua. Amah tua dan a kimu. Kimu ciang amah ang tho khia takpi in siavuan ten zong lamdang sa ci maw. Tua dan. Tua ciang in a, tua ka cih, Africa pa in a bang gen hiam cih leh, ni zingsang sim in a ci, kam inn mai ah, ni suah ma in, tho bai in ni suah ma in a, tutphah khat tawh ka tu hi in ka mitsi ci ai ve. Ni ong tan dong. Mitsi in a lungsim ah a ngaihsut pen bang hiam cih leh, a veng paam sungah, sichu, tuichu, cancer, natna tuamtuam ki om ta hen, mite cina ziahziah ta hen cih ngaihsutna a nei ei zin ve. Maw, tua pen ong kibum cih pen ei lian, i minung kilo a ong kibum hi khol lo in maw. Amah huih lak mahmah a bumna pen a kikhah ai ve. Huih lak mahmah a kikhah. Amau pen a kam zong pah phun lo in tua a, ama a vengte, a paamte, mihing a om teng, ama giatkuat pen ama tavuan a nei. I principality i cih dawi thuam nih, vantung thuam nih a omten amau ei khua le ei khua a ukten ci mai ni, tua teng amau mizat nei. Tua a mizatte uh ai ve. Amau mun nei uh e. Amau mun, amau territory ciatciat ah. Amau tua dan a om in a, lungngai in a, nakpi taka lungngai in cancer nasia taka khahkhia. A lungsim vangliatna tawh, tua pen imagination ho, tu in a mi ka vengte cina ta cancer ngah, ka vengte tuate, tuate, tuate ngah, tuate na, tuate na. Ci dan a, aman ngaihsutna pen zingsang khuavak ding ma, nisuah ma, khuavak ma pek a, tua tutphah tungah tu in a pua a tu in tua hi in, khua ong vak lian leh, khua ong vak a ni ong suah ciangin, ni suak aw, ni sim in a ni suak in, ni tang in a, kuama bangci ding hi a, tesa nei takin ni nong suah, kuama nial zawh loh ding ni nong suah toh den mah bangin, tua ka ngaihsutnate tangtungsak in ci in a, tua ding ka kiciam hi ci ngiat in a, kha sungah kikhihna khat, covenant ci ai ve tua pen, nei hi ci. Maw. Tua tak pen, ei pen in Pasian kammal tawh na om in a, Topa aw, na liamma hang damna ka ngah zo hi ci in lungngai in a, a dam in kimu in. Nisim in nai tampi tua ngaihsutna tampi tak nei leng, a kidam lo ding kim lai pen. En tua zang lo in, en hua tengah suk mek to mek in, hua tengah tangtom buai in, hua tengah mi tawh kisel in, hua mi tai, tai in a hamsiat pak in cih teng tawh i om ciang a, a tua pen, a hua tengah tapidaw ahi lo khia mahmah, a dawivai khat in ong gen pen huih lak a leng hi in a. Dena ka gensa mah bang a, dena, a na deih bah Lai Siangtho pen Paunak khawng ai tam, Paunak 26 a neu 2na khawng ai kha tam. Tua a phialphia pen a len nading, a tuk nading zong hi, a tuk nading mun a muh le mate. Tua pen, tua tengah a tuk nading a muh le. Cih dan a, Khristian te pen kibum zo lo hi ci a. Khristian te tung a tun nading haksa. Amen, amen. A hiang automatic hi lo, tua pen. Bang hang tua i le ei tung ong tung i ci, ei kiangah a vang khat om hi. En mun i piak khak khat om hi. Tua i man tua i mun piak khak mun hang ahih manin a, a kuamah peuh pen bel Kha Siangtho tawh kidim lo i te, kidim lohna peuhpeuh pen ong kei ahih ciang a tua mun khat ah ong that zo kei zong uh a, natna ciang pen amau ong pia zo ahi ve. I kha pen, i kha pen ong kaikhia a, ong hih zo lo. Tua man Topa Jesu in bang ci, na kha, na lungsim uh le na pumpi uh ong susia thei ci mawk ahi ve maw, thu um tek. Na kihta kei un tua pen. Na lungsim uh le na pumpi uh ong susia thei ci mawk ahi. Tua ciang ei pen kikep kul e. Kikep kul. Tua hi in a, a tua teng pen, ei Kawlgam bang pen, amau a tan mase pathan yut hi kei in a, ei a ding a thupha hi lo ahi ve. Tua pen. Tua pathan kiyut ziah, ziah, tua teng hi in a, amau bel thupha dan a ngaihsun ding. Tua mah bang ei zong i Lai Siangtho pen, a ging in sim hun khat nai khat nai nih bang, Late khawng bang, sim ziahziah, sim ziahziah, sim ziahziah in a, a tan mase in a hih ding khawng zong kisam peuhmah e maw. Tua dan a, kha galdona ah, innkuan ahi zongin khat a leh ciah ahi zong tua bang dan nei ding pen kisam peuhmah ahi ve. Tua dan in a, a thu ong gen nuam pak ing, amau i nasepnate bel nam tam peuhmah in ci in a, Topa Jesu in a, ama singlamteh tungah ong zawhsaksa na pen i letkip a. Hih bangte i gen ciang ei pen a dawivai a uk lua kigen hi lo zaw in a. Lai Siangtho in Efesa sungah expose darkness ci a maw. Khuavak in a, khuamial pen, bang ei a, kilangsak. Tua ina khuamial vangliatna i nasepna pen i tel kei leh, koi banga hong pai cih i tel kei leh i tate zong kisum ding. I tate cartoon hi lele i cih US khawng a cartoon hi lele bang hi lele cih i etsaksakte khawng na hi vet lo. Amah media teng pen Satanic tena a veka amau ana control, amau ana lei siang khin hi na. Tua ahih mana bangmah ei a ding safety om lo. I kham it mahmah kei leh ci mai ni. Antan thunget tawh, Lai Siangtho sim tawh, dungdung dangdang mah nisim a i hih kei a, sum bekbek i zon mawk leh i tu i tate pen hell khuk sung a pai ding tai ve. Tua khat hun nunung a maw, a piang a sai a kipai kei hi ci tua zong gen nuam ing e. Sia Tuan na gen ding om lai hia nang? Kici ngei, lungdam mahmah ngei siamah. Topa nong zang semsem hen maw siamah, lungdam ei. Cihna ding zong a kizang lua, cih zong hi sam khang hen dong zong. A dang om dian dot ding. Ka lungdamna gen nuam ing ei. Nunga sanga nong lut ziau. Nung nipi ni 17 ni ka mit koi ka va pai le maw. Tua tui ka va piat tui ka nuh e. Tak seu sau ngei ina. Ni thum nuh kai ve, ni thum nuh ina tua le. A huala pai hun ta ka pai le maw. At lo ding ong ci ei, ka lungdam lua. A he, nang at kul ding, glaucoma ong ci hi ven maw. Tua tengah, tui na nuh ziau uh, tua mite zong a dam lua hi ka ci. Tua hi mah ai ve, tui na he, a nak dam lua ka cinte khong zong, a mitman khong uh, a na suak kei uh he. Deng mata te khong zong maw. Ina. Lungdam hang ngei nu diang. Topa minthanna ngah ta hen, ngah ta hen. A om kei le pen, dot ding om kei le ken Sia Kaipi khut sungah. Nu sung sung in gen ding maw? He, siamah. Na khat maw, nungai e, kei ka nawi nat pen e maw. I thu nong ngetsak a hi le, nitak a hi le, i thuak zo lo ci ni, tua ni zan bang i mut theih sawm lo e. In sagawp ia ka om mai teng a maw. Tak gawp e maw, a nat dan pen bang a le, i sa hauhau natna satna ci bel, a sa taktak hi mai e, tua ka thuak pen maw. In thu nong ngetsak ni zan pen, i thuak nuam pah lian e, i mu thei pah ina. Tua ciang ka lupna tungah zong kuk suk e, kuk suk in tua pan bel ka lungsim zong thu ka nget nop hang zong kingen zong ngiat lo pen maw. I ong thu ong kingetsak le zong hia ka tek a gik po mang. Ina i ka lungsim zang thei lo e, na vak thei vet lo in ka thu ong kingetsak ciang peuh ka tau gawp dan a maw, hia ka dek pong a ka lungsim in lel gawp ci ni maw, pua zo vet lo e maw. In ka ngaihsutna a tuamtuam hi ka nawi pen hi a sei ka nek hang mah i tam ci bel ka lungsim sung om. Doctor ten bel bangmah ci kei, na nawi pen nang a ding a nei e om lo ci e maw. Ci nangawn ka lungsim in muang zo vet lo, doctor ten ci nangawn maw. A sung lam pan sa ziahziah e, ong tawp ziahziah tua la na. Ong na ziahziah. Nuam tua mei ci kha khat bang pai ta ina nuam tua mei cin. Tua ciang, ken bel siamah, doctor ten zatui ong piak lo cia hia, veng a siamah te om i cia maw. I Kawlgam siamah te kiang zatui lai e maw. Ina khat veina pen nuam tuam khin, nih veina ka nek kik ciang, ka vei le ka tak pen kibang lo e. In ka tak lam pen a nuam tuam khin pen, ong sak kik leuleu maw. Ina tua ciang kong hopih ni zan pen, ihmut theih ka sawm vet lo pen, ihmut thei e maw. Ihmut thei in tua pan bel ka lungsim zong tampi tak kikhong e. In ka lauh luatna cih tak khong zong bei e maw. Kei le bel sih sawmsawm mai e. A bang hun ciang si peuhmah dia le cin i naupangte la nih khawng hi na, naupang luai cia i ka lungsim zong tua bekbek en kha zel e maw, mu kha zel cin i maw, ong luahluah cin i maw. In tun bel, thu nong ngetsak khit ciang kikhong e, kikhong in maw. In thu nong ngetsak lai di bel lunggulh lai luai e. Ina tampi tak nuam tuam maw. In tuna teng tua zong bel, bang a le ka pan zang lua cin i maw. In tua zong lungdam nuam. Maw, i dena i gen teng nana hi in la, tuate i mawhthumnate kisam bangin a nana thum in la, na hih to le te. Tua ciang siavuan ten zong bangmah mu lo, nangmah imagination na, na khansa cia da bel na mah ai ve maw. Tua hi leh siavuan te i ten a mu lo cih pen a hoih mahmah ai ve. Tua cianga Topa lungdam ing ci ngiat in la, lungdam na ko le cin. Khat bel lungdam na ko in ka cih le bel haksa sa ina. Lungdam na ko in la, nang le nang a dam in kingaihsun na hi pen na theih loh kal a dam ziau ding ina na ngaihsun le cin. Ong dam lel in teh. Tua te pen, oh, he. Pawlkhat khat pen phiatkhia in la, nangman phiatkhia in la, na pian teh beng in la, hawlkhia le cin maw. Oh. Puansu sil bang bel kisilh thei lo e, nipi ni khong kikhawm leng maw, sani nipi khong tung le pen puansu sil pen silh le nawng kai lua e, sawt kisilh thei lo in thanghuina dana a sunglam pan maw ong kai pian e, tua cia phiuh khe zel e maw, ka puansu silh khau bang phiuh khe zel, a pilpakte kilh ngam lo tua dan e. Tua dan a om maw, hi na. Nawng kai peuhmah, tua ciang ka lup ciang zong, ka kihek ciang zong, tua dan a e, ka bei ka tang maw, nuam tak kihek thei lo e maw. In tu bel, tua dan ka sak khit pan bel ong nuam tuam e, ong dai peuhmah e maw. In a dam lo to to ci ni maw. In tua mah pen ka nat na hiat pen kei zong, bang a le hi, keimah tungtawn mah pen Lai Siangtho zong sim nuam, zong zong nuam ngiat ci ni maw, tua ciang zong sim nuam, tua ciang Pasian in ong ompih na pen khat le nih ci ni, tampipi ka mu zawh kei hang khat le nih ken zong mu. In tua pen sani ni zong, ciang zong i lungdam ci ni maw, tua kawm ah in zong teti khan ci ni maw. Tua khit ciang a pen puk lian e maw, a mai kal ciang tua dan ong kipan pah e. Ina tu ci pan ciang a maw. Tua pen Pasian in, kei zong ci, Pasian thungetna khong ka ngaih kawmkawm a, kiphasak lo kha maw le, kei cihna lungsim nei kha maw le, ci zel, kisit zel, tua ciang hi kei le la, Satan in zong hazang hiat maw, Pasian min i pulak ciang a, mate i pulak ngei lo khat ong hazang hiat maw le, ci kei zong tua teng ka lungkak ka, tua zong dong nuam ing e, tua zong maw, ka lungsim a. Hi mah khat khat bel teci pan khit ciang khong a zong bel, ana vat kikkik zong bel om thei mah ei tua pen. Teci pang lo ding hi kei in maw. Na teci panna khauh taka na damna pen a damsa hing na ci a na lak kik ding nangma tavuan hi. A damsa hing khat vei ni na zong a dam siangsa hing teci zong pang khin in ong nawngkaisak kik kei in na upna pen ong kisit den ding e maw. Tua ciangin den a ka cih dan nangmah imagination a Topa ong lawng ong damsak khin hi cih pen na muh tawntung ding tua thupi maw. A siavuante nangawn zatui zong pula pawlkhat ten pen a siavuante bangmah om kei cih da cancer i tam maw a ci ci a ngaihsunsun om e tua pen i ngaihsutna in zong ong na sak thei ai cianga i ngaihsutna pen Pasian kammal ngaihsun ding e. Efesa lian 4 neu 8na bang ci a, a hoihnate ngaihsut ding. What is noble, what is pure, mate, what is good, what is kind. Tuate pawl a hoihnate ngaihsun ding ci e ve. Tua ciang nat theihnate ngaihsun sun lo ding. Damnate ngaihsun ding hi ei maw, i lungsim khel ding mate. Sia Kaipi tungah ap ning e, amah tua bang khat ding, a dang bang khat luam kei leh tua teng ci ni. Lungdam mahmah cih thu no a vanpi teng tungah zong, ngaite tung ong kahtote tungah zong lungdam mahmah ing, kipak mahmah ing, angtang mahmah ing cih thu gen nuam ing ei le. Damsa e. Dam e. Khai le guai lungdam mahmah ngei, masa pen in a denai cih mah bangin maw, Pasian in ong ompihna, Pasian ong lamlahna, Pasian in zong i thungetna cina ta ding a tamzaw min sei in, thungetna thulu a tamzaw pen mi cina ta ding in a hiah. Thungetna pen kei bang nisima ka clean out hi na maw, i thungetna laidal pen mai nih, thungetna khempeuh pen mai thum a pha hin, mai nih pen cina ta ding hi zen ahi ve. Hin tua cina ta ding cia thu i ngetnget teng khempeuh pen Pasian in zong hun sa mahmah ta hin teh in, thungetna ding maw, cina ta ding lunggulhna tawh ong kipulak om ahih manin, dena kong thu kong hongna a kong cihsa mah bangin ah thu khempeuh i Zoom vai ding ahi zong, i tatsat loh thungetna ah ka vaihawmpih hi. Sia Go Van le Sia Zam Bawi zong ka kup le amau zong hoih in ci, hoih in ci, ong vaihawm to ci tua amau thukimpihna om khit tak cianga Siama Zam Nu ka hopih le Siama Zam Nu in ong let khan in tuni-in a hun nuam tak ngah thei manin ah, hun ong makaih, hun thupha ong pia ngiat a nungta Topa Pasian min phat masa pen hang. A nihna ah, i siate teng maw, kei ka hoi khatpih Sia Go Van le Sia Zam Bawi, tua ciang tuni a hun manpha mahmah, a hun limci tak ong pia ngiat Siama Zam Nu tungah lungdam mahmah hang cih tua ong pulak nuam ing ei. En tua ciang TV khong, Siama Nun bel hoih sa bang pen TV khong et ciang a zong cawngia om pahpah i ciang maw, cawngia ong lut zal ning in ah. Hih leitung bup tatsat loh thungetna cih pen a kipat zawh tuni pen ni 7, ni 7, Hi 766 a cing ni maw, kum nih cing khin ta. In hong zom nai lo na om le hong zom nuam ten zong hong zom na ding na hong zawn pah hi ngei. In thunget zia pen ya Viber group khat nei in, tua ciang Messenger group khat zong nei in a, tua tengah pen hi tena kong lah maw, i thungetna teng mai thum pha in a, nisima kinget to hi. Nang zingsang kei omna panin zingsang nai 9 pan nai 10 deih ing na cih leh nang tua hun a thu na na ngen ding. In tua ciang 12 pan nai 1 na cih leh nang tua hun a thu na na ngen ding in a, ya Viber group sungah maw hi thungetna teng mai thum pha in nisima group nih sungah ka khah zel hi maw. Hong kihel nuam na om uh leh hong kihel nuam zahzah welcome. Tua hong pulak nuam ing ei. In tua banah hi thungetna tua kisai tenga tua danin kalsuan toto ni. In tua ciangin a tua siamah nu genna tungtawnin a, ya Sia Go Van zong Facebook ah hong koihsak khinsa maw, tua na en kik un la tua ciang ken mai nipi sung khawng hanciam dingin a tawmcik khat hong edit in a, a nuai gual ah, i TV a nuai gual ah maw, Lai Siangtho munte suan zawh nading hanciam dingin a ni, ni khat ni nih hong kaito lai ding maw, tua hong zasak ding. Tua ciang hi tuni a siamah nu hong gen teng khempeuh tungtawna no zong no om mun pan thungetna i zong a mangvai khakna banga a na sem toto, a na thungetna a na zuito na om uh le zong, teci pang nuam na om uh le zong, tuate zong Messenger khawng pan ahi zong maw, Viber khawng panin kithuza toto le teci panna cih takte pel lo a pang ding ci lo in, dena sanggam nunu sung i gennate khawng ahi zong maw, Tedim a dena nuam ta cihte khawng, tua a thungetnate uh mate. O, siamah nun tua hong genna kipanin thu ka nget le tua ci takpi ei cih Pasian min phat kuamah maw, teci panna zong thupi mahmah hi takte, tuate zong a nei zo i om le tuate zong tha pia hang cih hong gen nuam ing ei. In hi Zoom meeting pen kha khat a khat vei ta a kinei hi na, a diakdiakin nipi khuavak ni nga ni, kha khat i nipi khuavak ni nga ni, nipi tawpna nihna ni ta maw, tua ni a kinei to hi. Nidang ciang zong a kihel zo zahzah nong kihel nading uh tua zong hong pulak nuam ing ei. Tua hi le i hun khempeuh i hialbawl nadingin maw, i man nadingin a Zangkong panin a siamah Boihno maw, siamah Ang Pu i zi, siamah Boihno in a lungdam kohna le i hun khakna maw, siamah Boihno, siamah Ang Pu i zi Zangkong pan hi na, aman a lungdam kohna le hun khakna hong neihsak hen o cih Jesu min tawh cial hang ei. Siamah nun a hun khakna thungetna hong neihsak o le. Na nei ni maw? Zaya. Kizai, kizai. Nungta kong biak uh Topa Pasian, na tuah lungdam ung. Pa aw, nangman na itna tate, nangman hong makaih den in Topa, leitung mun tuamtuam panin thungetnate sung Topa Pasian mapang khawm thei dingin kum nih bal dongah kalsuanpih a nong makaihnate a nuam in lungdam thu kong puak uh hi. Tuni takin zong Topa thu ih thupha thumanpha tampi na sathau nilhna tanu siamah Zamnu tung panin hong zasak na man kan nuam uh hi. Mimal kim ciat a di thupha hi ngiat ta hen. Ka nuntakpih kim ciat na di thupha hong pia ngiat ta in. Topa ka theih loh, ka tel lohte zong a thakin Kha Siangtho in hilh lai ta in. Ka phawk khak lohte hong hilh lai ta in. Nangman makaih in. Na tanu, Topa na misiat na tanu mahmah zong a thakin sathau nilhsak lai inla, hong zatsak semsem ta in. Topa, tuni a ka zak uh thumanpha bangin kote a dingin a manpha ngiat uh in kote nuntakna tungah a thak a hong kilang a, teci panna tampite zong zasak lai ding na man kan nuam uh hi. Nong kithuahpihnate a nuam ung Topa, ko Zomite. Topa, mun tuamtuam a om ko Zomite, ko na tate nong it man nuam ung. Topa, damna hatna teng pia a, na khuavak a tangsak le na minthanna kilangsak dingin mimal khat ciat a thakin thupha hong pia lai ta in. Na hehpihnate kicin man nuam ung, hunte nuamtak nong zawhpihnate lungdam ung. Honpa Jesu Khrist min tawh lungdam ko in na khut sungah a thakin ki-ap kei ung Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ngei leh. Na vek un na mangpha uh, Topan thupha hong pia hen la, tuni i zak thumanphate tungtawnin zong a thakin ah Topa Kha Siangtho i lawnna le maw, maban ah teci tampi tak za toto nuam lai hang ei, na vek un ah Topan thupha hong pia hen aw, lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam ei.